Hej, witamy serdecznie na kanale Archeolodzy Hi-Fi. Po tej stronie Grzegorz, po drugiej stronie Darek, jak zwykle, albo niezwykle. Cześć Darku. Cześć Grzegorzu, witajcie. No, jesteśmy, tak jak obiecaliśmy w ostatnim odcinku, wykończamy, czy tam dokończamy ten low end, jak to ładnie nazwałem. Myślę, że nazwa jest w sumie dobra. Na Allegro, bo niestety Allegro jest tak dziwnie skonstruowane, że w zasadzie powinniśmy je traktować jako osobne byty, czyli Allegro lokalnie również. Więc stwierdziłem, że zrobimy to samo, tylko inaczej na Allegro lokalnie. No cóż, jedziemy, tak? Z koksem. Do 5 stówek, kup teraz 150 zł. Taniej nie spoglądamy na razie. Aczkolwiek nie wykluczam, że to kiedyś będzie. Orbita od Radiotechniki. No powiem ci, to jest takie ciekawe. No drewno straszy, na pewno. Ale jako taką myślę, że... jako taką... Co ty myślisz, Darku, o tym? Wiesz co, to jest ciekawe, z tego względu, że to jest jeszcze tak uczciwie zrobiony magnetofon, tak lata, podejrzewam, że przełom lat 80., 90., tak jak wspomniałeś, mamy tu drewno dojechane, ale oczywiście do naprawienia. Fajnie jest, że tutaj jest front panel, najprawdopodobniej z tego co pamiętam on jest faktycznie metalowy, tu nie plastik udaje metal, tylko to jest faktycznie metal, więc to już też jest coś rzadkiego w obecnej chwili. No, zamiast alfabetu łacińskiego mamy bukwy rosyjskie, natomiast też to daje jakiegoś takiego smaczku, przecinek rzadkości. No i jest to szuflada. No widzimy, że tutaj jest jako opis, jako do naprawy, no ale co ta naprawa nie powinna być jakaś wymagająca w tym przypadku, podejrzewam. Przycisk mamy tutaj, chromówki i żelazo. Wybór taśm w kasecie, tak. No tak, no to znaczy to jest raczej taki magnetofon z tych właśnie ciekawych. Fajnie by było go mieć na zasadzie właśnie ciekawostki, tak? Tak jest, ciekawostki dla kogoś, kto zbiera magnetofony, bo już tych naprawdę Sony, Pionierów i innych, to już ulewa się, jak mówiła mi kiedyś znajoma, to się ulewa, więc to jest coś rzadkiego i coś innego, więc cena też jest niewygórowana, 2,5 stówy oczywiście. Drugi magnetofon Philipsa N2511 pomijamy czy nie pomijamy? Darek wie dlaczego. No ja myślę, że wszyscy co oglądają już widzą tą miniaturkę, więc... No ryneczek znaczy to jest mój magnetofon. Pomijamy, jest opisane, nie będę tutaj reklamował za bardzo, więc pan licho. Filmik jest na kanale. Dokładnie. Natomiast tak, jedziemy dalej po prostu. Czy tutaj było coś ciekawego? Myślę, że tak. No tutaj jedziemy też magnetofony szpulowe, co widzicie. Mamy Damę Peak za 160 zł. Czyli taka wersja niby ulepszona Ari. Ulepszona, ale wykastrowana. Bo Dama Peak była naszą magnetofonem Ari. Pozbawili ją wzmacniacza i no, trochę uprościli, natomiast tutaj mamy bazę, brakuje nóżek, zdecydowanie. Napka jedna jest. Tutaj ta napka, nie? Tak. No, to też są zawsze jakieś dodatkowe koszty. Chyba można dostać, bo ja kiedyś też sobie te napki dokupiłem do ZK246, pamiętam. Tutaj dostał strzała, tak? O, widzisz. No to musiało boleć. To też można wszystko naprawić, tylko czy jest sens? No to już to jest raczej magnetofon zainteresowany sam sobie to wytłumaczyć. Na części. Tak. W swojej głowie musi tam bitwę stoczyć. Okej, tutaj mamy coś dziwnego. Optonika. No to jak zwykle, no to ja nie wiem, wylało? Pokaż ten wyświetlacz, czy wylało. Wylało, oczywiście, że wylało. To zawsze jest wylane, więc... No, poza tym to reszta to aż boli, bo ty, Darek, lubisz przyciski i klawisze, masz tu przycisków, klawiszy, diodek, pokrętę od zatrzęsienia. Jest to tak, Grześku, natomiast ja już parę razy się przymierzałem do tego magnetofonu, ale zawsze są wylane, więc to już w to bawić, szukać kogoś, kto to naprawi, mnie się nie chce. Gra często jest też, musicie pamiętać, nie warta świeczki, tak? Bo sam zakup takiego sprzętu, no tutaj trzeba było jeszcze budowę polakierować sobie, jak widzę. Sam zakup takiego sprzętu to są pieniądze żadne, tak? Później, jeżeli chcemy uzupełnić jakieś brakujące części, albo to naprawić, dobrze, z prawdziwego zdarzenia, a nie tylko wymienić same paski, no to wtedy już zaczyna to generować koszty i koniec końców to tak wychodzi, że gra często nie jest warta świeczki. Znaczy wiesz co, no, tutaj dla chętnych, no nie wiem, czy to wyświetlacze, to pewnie jakiś zamiennik by szło do tego dobre, to jest taka ciekawostka. Sprawdźmy sobie tego, Engelbert, taka ciekawa nazwa, ale ty jesteś dziwny.
No, a powinno być hasło, ale ty jesteś brzydki. No, Kaseta, widzisz, wkładana bokiem, to skąd oni to pozyskali? znaczy ja bym powiedział, że to uchera. No właśnie, jednym słowem od Niemców mogli to pozyskać. No, z drugiej też strony- chyba miał kiedyś takie rozwiązania, więc... Przyznam ci się tak, jeden z moich, znaczy mój pierwszy taki amplituner, który jako taka jeszcze za dzieciaka, podkreślam za dzieciaka, kupiłem, też ma tak układaną kasetę. O dziwo mój kuzyn po dziś dzień go trzyma, więc próbuję od niego go wyciągnąć. Raczej nie będzie walczył o to nagram o tym film bardzo chętnie, bo też ma właśnie w ten sposób układaną kasetę. To jest amplituner z kasetą. Wychyły również są i to cholerstwo, mimo że ma już od ponad 20 lat jest powiedzmy nieużywane, no to po prostu odpala i działa. O dziwo. Takie rzeczy są dość żywotne mogą być. Ale ten jest uszkodzony. Dobra, lecimy dalej. Tutaj będziemy pomijać na przykład tutaj, nie wiem, Technicsa. Cała wieża jest w sumie Technicsa. Do 500 zł. One mniej więcej po tyle chodzą. Te wieże, natomiast okej, dla miłośników marki. Na początek lat 90. też typowy wygląd tamtych czasów. No, takie troszeczkę dziwne to było. No i tyle, no tak, dziwne, no. No, więc tutaj nad Technicsem się dużo nie rozszerzaliśmy. Tutaj też pomijamy, przepraszam wszystkich, pomijamy tutaj te takie powiedzmy zwykłe magnetofony, chociaż widzisz, 3-głowicowych. Na zwykłym Allegro sprzedawcy nie oferowali 3-głowicowców, tutaj już jest 3-głowicowy magnetofon. Podejrzewam właśnie, że ze względu, co ja przy ostatnim odcinku żeśmy rozmawiali, właśnie ze względu na opłaty na zwykłym Allegro, które są w mojej ocenie bardzo wygórowane przez tą firmę. Podejrzewam, że na Allegro lokalnie jest taniej, dlatego tutaj można niektóre rzeczy, no krótko mówiąc, wyrwać taniej albo w ogóle trafić. Tak, nie wszystko co jest na Allegro nie wszystko co jest na Allegro lokalnie jest na Allegro zwykłym. Tutaj ViewSonic, tak? No rzeczywiście ViewSonic, tak szufladką. No ale to wiadomo co to jest. No, wiadomo, dokładnie. Mam ten wynalazek tylko z logiem. 85C4 to jest jakiś... Diory, tak. Po angielsku napisy. No nie, ja mam te przyciski inaczej tam rozmieszczone, więc nie pamiętam, a jest za daleko, żebym zobaczył jaki to symbol tego jest. No 8504, to jest dobrze grający magnetofon, pod warunkiem, że się to wyserwisuje. Tutaj mamy w górnej granicy cenowej 500 zł, ale to już jest fajnie dla miłośników wszelkiego rodzaju. Co to mamy, JVC, tak? Tak, z autorewersem V35, ale mamy tutaj również Spectropic, czyli widzimy już pasmo tutaj akurat 12,5 kHz. I tak uczciwie mówiąc, to te 12,5 kHz to jest powiedzmy maks, jaki można by dusić z kasety żelazowej czy chromowej, nie bawiąc się w jakieś systemy, które później już podbijają te tony. No, kaseta praktycznie bez zmian jest produkowana połowę lat 60., wtedy były inne zupełnie wymagania i tutaj to, że to medium tyle czasu przetrwało, no to też jest w ogóle cud nad Wisłą. No bo, no tak, ale nic lepszego nie wymyślono po drodze, bardziej kompaktowego. No tak, mieliśmy jeszcze tam chwilowy pomysł po drodze z L-kaset, znaczy z taką z dużym kompakt kaset, też z tego nic nie wyszło. Mieliśmy DCC, mieliśmy tam kasetę. I przyszło no CD i wszystko wyjechało. Tak, wyjechało. Ze śladami użytkowania. Musimy to uszkodzone stąd wyrzucić z wyszukiwania, ale to przy następnej stronie po prostu. Co my tu mamy? Sony TC-FX150. Zobaczmy tego XT150. No dobra, tutaj to... Jak widzimy, dość niski model. Jeśli nie najniższy, nawet można domniemywać po symbolu 150, że to może być najniższy model Sony. Okej, to pytanie, to znaczy, wiesz co, ja to rozumiem. W tamtych czasach to powiedzmy ktoś był chętny na coś takiego, ale teraz właściwie, no, to taka selekcja naturalna mi się włącza. Że teraz te niektóre magnetofony po prostu, no, nie mają racji bytu, teoretycznie. No, pełna zgoda, no te najtańsze to naprawdę, no, nie wiem. Staje się troszeczkę sport dla wyzwania, bo, no mówię, kiedyś kaseta była ogólnodostępna, tak jak teraz, nie wiem, Spotify, tak? Bo to w zasadzie do tego można było to porównać.
Natomiast z racji tego, że wtedy wszyscy słuchali kasety, to były też tanie wersje dla ludzi, którzy tylko słuchają tej muzyki. Nie są fanatykami, nie są miłośnikami starych urządzeń, po prostu słuchają muzyki. Dlatego wtedy to miało sens. Natomiast teraz, teraz to troszeczkę boli. To jest chyba dla osób, które mają kompletnie albo wyrąbane na to i kupi sobie taki najniższy model takiego magnetofonu, albo ktoś, no nie wiem, kolekcjonuje magnetofony danej Sony. firmy, dany katalog, tak, albo daną wieżę usiłuje złożyć. Tylko to mi przychodzi do głowy. Okej, zrobimy ze śladami użytkowania i bardzo dobre, żeby tutaj uszkodzonych nam nie pokazywało, dobrze? Dobrze. No, bo sorry, takie w locie troszeczkę. Jest selekcja w locie zrobiona, ale po prostu nie chcę pokazywać uszkodzonych, chociaż kurczę, i teraz się sam zastanawiam. Bo te uszkodzone, no tak, ale to już nie mieści się w naszym budżecie, tak? Bo powiedzmy uszkodzone, czyli nawet jeśli byśmy mieli do wymiany paski, to już jest lipa trochę, bo no, trzeba zainwestować albo czas, albo pieniążki. Czy już te 500 zł ruszamy w tym wypadku, a uszkodzone przyjdzie. Myślę, pora jeszcze na spokojnie. Nie jest to ostatni odcinek. No i co mamy? Takie co jakby, nie wiem, czy to kwestia zdjęcia, czy stanu chyba za dobry aparat jest. Jest chyba faktycznie brudny ten magnetofon, no ale to zawsze można wszystko sobie rozebrać i wrzucić pod kran i umyć porządnie. Znaczy, jeśli bym miał totalnie tak wyrąbane na kasety, a miałbym kasety, to pomyślałbym o takim magnetofonie. Właśnie wkładam jedną, wkładam drugą, słucham sobie przez 2 godziny, czy tam 3 godziny kaset z autorewersem i wtedy to jest dość wygodne. To jest właśnie kwestia, czy słuchamy, czy nagrywamy, czy korzystamy w pełni z tego medium. 5030 Kenwooda nam się trafiła. To już trafiliśmy na ten chyba model parę razy. Ja go osobiście używałem i ogólnie nagrywa dobrze. Tutaj nie ma jakichś porywających rzeczy. Przy nim jest chyba automatyczny wybór taśmy, rodzaju taśmy. I co jest ważne, jest autobias. To jest ten model, a nie, to jest ten model niższy jeszcze, więc brakuje nam tutaj trzeciej głowicy. No ale to, że bias jest, to jest spoko. Nie, Primotors, no okej. A tutaj pan opisał jako... Aha, Primotor, widzisz, jak widzę trójeczkę w opisie, już Prehead mi się włącza. Sorry, że nie pamiętam dokładnie tego modelu, po prostu nie pamiętam. Znaczy ci powiem tak, bo nasz kolega Marek z Krakowa, którego teraz serdecznie pozdrawiam, kupił ostatnimi czasy takiego chyba pudełkowca, jak pamiętam, co mi pokazał, wyższy model tam oczko czy 2, wyższy model już ten właśnie ten trzygłowicowy, jest z niego bardzo zadowolony. Twierdzi, że bardzo dobrze nagrywa, ładnie odtwarza i był to trafiony zakup właśnie, jeśli chodzi o tego Kenwooda. On może nie poraża wyglądem zewnętrznym, bo to jest dość osobliwy wygląd, to już takie lata 90., natomiast z tego, co i Marek mówił, bo ja nie wiem, nie mam, więc jest bardzo zadowolony i mówi, że dobrze gra. Okej, tutaj mamy JVC KD A55U, to sobie spojrzymy. No to jest jeszcze taki, powiedzmy, klasyk, jeśli nic nie jest tutaj, a chyba jest uszkodzone, no to chciałoby się powiedzieć, bierz to, ale nie... Mają chyba w ogóle, nie wiem, czy to jest, to korozja już jest, tak? To aluminium czy jakiś tam metal jest, łapie korozja, więc... No tutaj to jest tak ciężko to poleci niestety. A to jest w sumie ładny model, tutaj prześwietlane zdjęcia, ale ten, no jest dodatkowy parę Dude Peak level, no dobrze, widzisz, tutaj jest jako ze śladami użytkowania. Ślady użytkowania... Tutaj brak Grześku nakładki chyba jest nawet na tym ostatnim. Także to już bardziej albo komuś na części zamienne, albo na, no to co tu mówić, na elektrośmieci, No, tak dzisiaj pesymizmem od nas. Znaczy, to nie jest nawet pesymizm, no to z drugiej strony to trzeba być realistą, można się oszukiwać. Ja do tego na przykład musiałem dorosnąć. Tak, żeśmy dzisiaj jeszcze, Grzechu, w czasie dnia rozmawiali, prawda, żeśmy tam dzwonili do siebie po południu, no i ty mówisz jedno, drugie, trzecie, ja mówię, no to przychodzi moment w tym całym zbieractwie, kolekcjonerstwie, że trzeba zrobić jakiś, rachunek sumienia. Rachunek sumienia trzeba otworzyć szeroko oczy, stwierdzić, tego już nie będę robił jednego i drugiej, trzeciej rzeczy, dlatego, że koszt naprawy tego jest niewspółmierny później do osiągniętego efektu. Ten efekt można osiągnąć o wiele szybciej, kupując sobie sprawny sprzęt, wydając często więcej pieniążków, ale nie aż tyle, żeby podnieść tego złoma do tego poziomu, co się ma. Ja tak się przyznam szczerze, oglądając Akai tutaj,
No dzisiaj kolejne, znaczy no trochę robię oczyszczenie jeśli chodzi o miejsce, czyli dzisiaj na przykład ITT B5/20 idą do Krainy Wiecznych Łowów. Ja to kupiłem na Allegro z ciekawości, wiem jak one grają i stwierdziłem, że wolę miejsce niż te kolumny, bo... Ale zgadza się, no właśnie Ja o to tego chodzi. dalej bym nie sprzedał z czystym sumieniem, bo po prostu dla mnie to jest śmieć. Nie kolumna głośnikowa, ja tego nie mówię jakoś ze złośliwości, bo szkoda mi, serce się kraje, ale po prostu no, jeśli ja bym powiedzmy swoim imieniem, nazwiskiem powiedział, że to w miarę gra, to bym okłamał, tak? No pozdrawiam osobę, która mi to sprzedała, no. A pamiętam, że było to opisane dość ciekawie nawet, więc znaczy one nawet dobrze wyglądały. Dobrze One wyglądały, tak, ale bardzo no... vintage'owo, bardzo staro i można było mieć nadzieję, że zagrają jak inne sprzęty, powiedzmy tam z przełomu tych lat, końcówki lat 60. czy tam Okej, ale pierwszego No. roku lat 70., ale no w tym wypadku Było no źle. się przejechałeś, trzeba powiedzieć. No Przejechałeś się dokładnie, ja ale jak już pamiętam. wysokotonowy zmocowany na szywacz i klej, to już jest grubo, tak? No to już jest całkowita taniocha i taki odpad atomowy, tak? No właśnie, to się zastanawiam widzicie, teraz nawet jeszcze. wtedy, w tym, i przepraszam, że ci jeszcze nie dopuszczę do głosu, nawet wtedy, w tym powiedzmy takim złotym dla nas teraz okresie tego vintage'u, to znaczy w latach 60., 70., również robili dziadostwo po prostu pod markety, tak? No z tego tak wychodzi. No, bo Z tego tak wychodzi. a te B5, do kolumn dojdziemy, spokojnie, jeszcze będziemy na kolumnach. Te B5 kupiłem, bo mam B7 na 40 czy B7 na 50, nie pamiętam. No raczej unikaty już teraz, bo tych kolumn nigdzie nie było zdjęć pokazywanych, no po prostu mam je, tak? I one grają fenomenalnie wręcz, to jest odwrotność właśnie tych i później... Natomiast no już mogę doradzić, że nie kupować tych IDT. Pod żadnym pozorem tam głośniki są 2/13 i to raczej średnio tonowe głośniki włożyli do tych kolumn. Plus jakiś japoński wysokotonowy, ja to może zrobię filmik o tych. Może nie tych kolumn, bo kolumn już nie będzie niedługo, ale głośnika. Natomiast tak wracając do meritum, taki Akai, co o tym sądzisz? Klasyk 4,5 stówy. Ładnie wygląda, przynajmniej ładnie wygląda, no pewnie też i przyzwoicie grę. Tak, no to właśnie tu kwestia tego, że no jest klasyczna, normalna głowica, to nie jest szkliwiona głowica, ten GX sławny. Natomiast no Akai ma to do siebie, że oni się specjalizowali mimo wszystko w magnetofonach. Tak więc nawet podstawowy CS będzie grał, to jest raczej dla osób, które by chciały mieć jakiś zestaw. Szkoda, bo dodatkową kasetę, żeby można było sobie chociaż VMetery poglądać, jak ładnie świecą przy okazji nagrywania. Okej, 4,5 stówy, czy to jest cena atrakcyjna? I tak i nie, bo Akai, no chciałem powiedzieć, że Akai będzie mało, a tu jest drugi CS 702D, chyba że to jest ten sam. Ten sam, pan 2 razy wystawił. Tego też nie ogarniam, dlaczego ludzie wystawiają 2 razy, 3 razy ten sam przedmiot. A czasami 5-10 razy ja się z tym spotkałem, też tego nie wiem. Znaczy wiesz co, no rozumiem, więcej wyświetleń, spoko, wszystko No w porządku, tak, no ale poza tym to tak ktoś dziwnie. popełni pomyłkę i w końcu z nudów kupi, nie wiem, co to mamy, Vegesony, tak? Tak, Vegesony tak jest, Dobra. albo nie ma szybkich, tak się tej szybki nie widać za bardzo, szczerze mówiąc. Tutaj może jest aż tak czysto. Okej, to tak nie będziemy na to tracić czasu i widzisz, typowe Sony, jakby nie ten napis Vega, to by było typowe Sony, natomiast Sony zawsze coś usunęło, czy licznik, czy też w tej serii był model 3-głowicowy. Tutaj mamy podstawę, aczkolwiek z drugiej strony no to jest mimo wszystko jest na soft touchu, miękkiej mechanice. A szybka chyba jest, dobrze. Ogólnie bardzo ładny magnetofon. No, Nie podoba ci się? 239 zł. Tutaj jest spoko. jakoś tak Vega, wiesz, nie porywa mnie. No ja pomyliłem ostatnią Vegę jakaś taka szaro-popielata, no. Ja ostatnią Vegę z Schneiderem pomyliłem, więc wiesz, to już jest dobrze. Toshiba PCX10. To jest też jakieś pewnie maleństwo podstawowe. Właśnie Toshiba też ciężko przegryźć, bo powiedzmy niby firma zacna, ale te magnetofony takie powiedzmy podstawowe, tutaj nie ma nic, co mogłoby Tak. zachęcić bardzo do kupienia. No to chyba, że ktoś rzeczywiście chce poczuć
magię nostalgiczną i tą kasetę sobie kupi za 200 zł magnetofon i będzie słuchał sobie kaset. No właśnie o to w słuchaniu muzyki chodzi, żeby słuchać muzyki. Nie zbierać sprzęt, tylko słuchać muzykę. Czy nam się podoba? To chyba jest najważniejszy aspekt, żeby nam się podobał. Tutaj sonówkę. Tych sonów jest dość sporo, więc tutaj może też przeskoczymy. RC setka telefon kanał, czyli podstawowy model. Też no wie. O, zobaczmy, 500 zł. Pionier, Blue Line, proszę. Tu chyba powinien być jakiś napis. Znaczy się co? Pan takie zdjęcie włożył, tak? Jedno. Magnetofon sprawny. Ktoś za wszelką cenę chyba ten front panel próbował, nie wiem, spolerować, wyczyścić i być może napisy też się Spolerowały. Może nitrem poszedł i wszystko poszło. Znaczy tutaj uwaga do tego pana, że jeśli nas ogląda, to prosimy o więcej zdjęć, bo myślę, że na jednym to troszeczkę mało. C-cik następny od Akai. Czerwonych, tak? Akai to jest czerwony. Z japońskiego. Tutaj chyba wszystko jest na miejscu. Troszeczkę pyłu, no to jest akurat ciężko. No na takich ciemnych obudowach doprowadzić to do stanu jakiegoś tam ładnego. Natomiast tutaj no też znowu już podstawa, ale od Akai. To jest właśnie ten punkcik dodatkowy, że Akai to jednak jest firma, która wiedziała co robi. Przynajmniej do pewnego okresu czasu, więc ich magnetofony zawsze mają ten punkt bonusowy 280 zł. To jest wszystko prawie przecenione, proszę pana. 350 zł. 25-21. Z Darkiem mamy ten magnetofon. Tak Cóż, jest. nie ma pasku. I za cholerę nie mogę dojść do tego, tutaj jest ten wskaźnik, prawda? Jak to jest z tym właśnie demagnetyzowaniem głowicy? Czy to pokazuje, czy to samo demagnetyzuje? Może ktoś będzie wiedział. No tu jest troszeczkę... Dobra, No, chyba widać jak jest, nie? Kiedy demagnetyzuje tą głowicę, bo myślę, że nie przy włożonej kasecie, więc... No to jest ciekawe, a jak wyłączę za szybko, no to wtedy co? Nie wiem, to chyba jest raczej taki licznik dodatkowy, że ileś tam okrążeń to po prostu dodatkowy ekstra licznik, szczególnie, że to jest w podobnym miejscu co licznik. Więc może jakąś tam przekładkę zrobili, trzeba będzie rozebrać, zobaczyć. No tutaj akurat brakuje 2 nakładek na suwaczki. O dziwo są te pierścienie, akurat ja mam ten model przez Darka uratowany, bo standardowo te pierścienie tutaj na tych gałkach, one mówią hasta la vista. Tak, one odpadają. Tam jest jakiś taki klej zastosowany, że jak on wyschnie, później się utleni, później się skruszy i później to odpada. No, ale poza tym ciekawy deck też, bo ma przede wszystkim no właśnie bezpaskowy napęd praktycznie. Być może tam do licznika, natomiast cała reszta jest na zębatkach. Tak. Jest na zębatkach i no, miło, że pan pokazał, że tutaj tych nakładek brakuje. No, i zrobić coś takiego to jest dość upierdliwe właśnie. I to jest ból tyłka, że niby sprzęt jest sprawny, ale teoretycznie wypadałoby kupić drugi taki sam, żeby go naprawić. No to jeśli ktoś czuje, chce mieć taką powiedzmy namiastkę naszego Marcina, to może sobie taki magnetofon kupić. Dokładnie. Marcin raczej nie do dostania, nawet jak dostania, to już w tej chwili mają zaporowe ceny. Raz na pół roku jak się gdzieś pojawi, więc to też stoi, tak? To też stoi. Obok tego można postawić ładny magnetofon szpulowy Philipsa, no niestety chyba. Chociaż dobra, nie będę mówił, że nie spotkamy go, bo jak znam życie i mówię, że go nie spotkamy, to go spotkamy. Metsa olejemy troszeczkę, ale duala sobie 826 zobaczymy. Bo to jest już dual by Thomson, by się tak mogło, by można było tak rzec. Okej. Czyli co? Oto komórki poszły myt, zostały nam przyciski. Tak, zostały wykastrowane, tak. Tu już... No, w zasadzie z 844 tutaj za dużo nie zostało. Przynajmniej wskaźnik Digital Peak Reading Meter jest duży. I do 8. No bo jest duży. Jakby na to nie patrzeć. Dolby BC. No i też znowu taki mankament, kurczę. I takie rzeczy bolą. Dlatego lecimy dalej. To dużo traci. No traci, no ale cena z drugiej strony była 200 zł, więc też spoko. Yamaha K500. Okej, no to na pewno to jest z tej linii co 1000. No to jak to jest z tej linii, no to raczej wysoko nie jest. Tutaj mnie ciekawi, tutaj to będzie zaślepka remote, tak?
do pilocika. Górna To część, ślepka, tak? no myślę, że To tak, ślepka to jest. Być może. tak bym obstawiał. Aczkolwiek to znowuż by trzeba było spojrzeć na zdjęcia inne tego modelu. Natomiast to Yamaha, ta jest akurat bardzo, bardzo ładna. No i ten joystick to zawsze robi robotę. Tak. Tak, To jest tak, coś tak, takiego No okej. mniej typowego niż zazwyczaj. No proszę, albo w cenie magnetofonu możemy sobie kupić 4 szpule, albo być może tylko jedną z tych 4. Basfa. Tutaj mamy co? Basfa plastikowe. To ładne. Dlatego mówiłem w poprzednim odcinku, że to jest drogi sport. Onkyo TAR 350. Znowu z autorewersją i chyba te autorewersy głównie są tu rządzić. Tesla B4. Tesla pominiemy sobie niestety tą szpulę, bo to jest chyba taka szpula do celów nauczycielskich, chciałem powiedzieć. No, do uczenia, tak? Do szkolnych. Do szkolnych, tak. No tutaj to Onkyo przeważnie te modele jak trafiały do mnie, czy tam do Darka, to owszem, tam jeden model, to tam bolało to twoją Integrę. No nadal ją boli Idler, tak? Idler W tej spada, chwili tak. to już w ogóle mi się zablokowały, sam ten wózeczek mi się zablokował i tam mi kaseta została, także kiedyś to trzeba będzie rozłożyć i na poważnie się tym Idlerem zająć. No, ale poza tym takimi rzeczami, no to te Integry, one są zrobione z dobrych części. To jest ten starszy model, jeszcze nie bez tego Remote Interface RI. Więc tutaj raczej wsiadam, odpalam, jadę w tym wypadku. Nie ma lipy. Głowica jest. Znaczy, no to by było dziwne, jakby jej nie było. Tylko No patrzę, tutaj mamy jest tą głowicę po prostu obracaną, tak? Dokładnie. Mogliby tutaj jeszcze 2 kasy. Mogliby troszeczkę, ale No, nie musieli, to nie trzeba zrobili. Wyczyścić, bo już widzimy, korozja jest, jakieś, nie wiem, co to na tych gumowych roleczkach jest, jakiś grzyb się rzucił. No, powiem ci jeszcze z pewno grzybem nie widziałem. No coś takiego to jest, widzisz, Grzesiek, Tak, nie? widzę Prawda? po Widzisz, prawej stronie, prawa rolka z grzybem. No tak, to musiało stać gdzieś na strychu, albo w piwnicy nawet bardziej. Skąd ten Dobra, nieważne. Tak pro forma, zdjęcie z telefonu print screenem to troszeczkę, że tak powiem, daje do myślenia. Tak jakby pan nie miał zdjęć, więc tutaj nie będziemy oglądać, sorry. Takie odczucie, że nie ma. O, Thunder był do góry nogami. Tak, on nam ostatnio też wyskoczył, kilka dni temu, jak żeśmy przeglądali Allegro, ale to jest właśnie to, że one czasami wskoczą, a czasami nie wskoczą, to tak różnie bywa. Bo niestety na Allegro lokalnie też promocje na Allegro trzeba sobie wykupić. Aha. I dlatego wskakują one na Allegro, tak? A inne nie wskakują. Dobrze, rozumiem. No, i bardzo szybciutko. Luxmana chyba nie oglądaliśmy tego. Kaso 13, ładne zdjęcie, ładne zdjęcie, tylko rozmazane, nie? No tak, oglądaliśmy Luxmana, ale innego, tak. No, ten tutaj jest podstawowy, to też ktoś pisał w komentarzach, że Luxman nawet taki podstawowy model i tak będzie grał lepiej niż niektóre lepsze, wyższe modele. Trzeba było to sprawdzić kiedyś. Osobiście wolę. Jak się trafi, co tu na dole mamy pionierkę. Pioniera, ładny, zdecydowanie ładny pionier. No ale cóż, Luxman też jest ładny i też 500 zł. No. Tutaj powiedzmy tej klasy z tymi funkcjami magnetofony to raczej tak około tych 250 zł oscylują. Tutaj już 500. No za markę trzeba płacić. Telefonkę TC400 to jest akurat z Highcomem? Jest Highcom? Nie, jest Dolby. Czyli w tej bieda wersji dali Dolby. Jest w całości zdjęcie. No, telefonkę do zestawu do 500, 550 powiedzmy nadałby się. No i w zasadzie też tak samo jak u innych firm w tym przedziale cenowym. No, podstawa, tak, mamy Dolby, mamy wybór taśmy i koniec. Chromowe, żelazowo-chromowe jeszcze. Wskazuje to na końcówkę lat 70. Czy się podoba? To już kwestia do dyskusji. Marantz 5000, proszę. Marantce mają cenę chyba dlatego, że są marancami, jednak tego zawsze było chyba mniej.
Znaczy zawsze było tego mniej. Bez chyba. No też widać, że jest to duży magnetofon. Albo małe wychyły ma. Jedno z dwóch. No. Duży i ma małe wychyły. Duży i ma małe wychyły. No, dlatego cena jeszcze atrakcyjna, bo te ma rance z dużymi wychyłami, za które trzeba dopłacić, no to już trzeba zapłacić. Tutaj raczej nie znajdziemy czegoś takiego. Etude? No chyba Etude to już dużo osób zna, słyszało, więc chyba nie ma sensu. Technicsy pominiemy. ZK246. Tutaj, znaczy powiem to tak, ja ten magnetofon Darku miałem nowy. No tak. Ile to kosztuje? 470. Tak. Jakby to powiedzieć, no tego nie można porównywać z magnetofonami szpulowymi Akai. Koniec cytatu. I podkreślam, że mój model był nowy. Tak, to jest w ogóle historia ZK246, także... Nowy. Dosłownie nowy. On był porównywany to nie z jakimś topowym Akai, tylko z podstawowym, powiedzmy, GX-em. No i no nie należy pewne rzeczy porównywać i to jest właśnie jedna z nich. No. Znaczy się tutaj w mojej ocenie, mam ten magnetofon wiele lat, w mojej ocenie piętą achillesową tych magnetofonów są po prostu, Grzesiek, głowice. Tak, to na pewno. Moją przygodę z ZK246 znasz i ja mam go zrobionego po prostu tak jakby od podstaw nowego. Tam została obudowa, nawet część mechanizmów mam wymienione, kondensatory, ustawienia porobione i to zasadniczo w mojej ocenie on gra dość dobrze. Natomiast powiem wam tak, po 9-11 godzinach maksymalnie głowica siada. Co to znaczy siada? Jeden kanał w ogóle wywala, obcina częstotliwość i co wtedy trzeba zrobić? No zdjąć trzeba tą osłonę tego mostka, wyczyścić głowicę, wyczyścić roleczki IPą, no i trzeba zdemagnetyzować głowicę. I po tym on odżywa, jak najbardziej odżywa i znowu 9-11 godzin. To samo, także przynajmniej w moim modelu tak jest. Znaczy, to większości magnetofonów, ja powiem ci z tym Philipsem, no, wczoraj jeszcze tak, czy przedwczoraj z nim walczyłem, tak też właśnie, jeden kanał troszeczkę gorzej mi nagrywał i też demagnetyzator wziąłem, wyczyściłem jeszcze i jak nowe jest, no bo to trzeba robić, no. Tak samo jak włączyć no tak, czasami ale nagrywanie. Tych ZK właśnie przynajmniej 246 to te głowice są naprawdę chyba były dość dziadowskie, bo w żadnym innym sprzęcie się z czymś takim nie Znaczy spotkałem. gratis powinny być były pewnie dodawane, bo mój tata chyba jeszcze ma 2 nowe głowice do Ari. No to są te same głowice. Być może, bo nawet już w polskich magnetofonach kasetowych już nie było takiego problemu przy głowicach jak przy tym, nie? Można było naprawdę kilkadziesiąt godzin pograć, nim człowiekowi zaświta idea, żeby wziąć i zdemagnetyzować ten tor przesuwu taśmy. Natomiast tutaj sam magnetofon w tym przypadku się o to prosi. On sam mówi, zrób mi to, bo nie zagram, no i nie zagra. Tu mamy takie dla odważnych, bo pewnie zębatka pójdzie. Przepraszam, że zbliżenie, ale no albo tak, albo tak. No mamy procesowany 730. Ja mam chyba 630, to jest w ogóle już przedziwny magnetofon, ma tylko jeden wskaźnik VU. Idzie o dziwo, na tym gdzieś jest nawet napisane, Boże, ale duże zdjęcia. Znaczy tego nie piszę, ale gdzieś to było, że to jest hi-fi. No tak, jest hi-fi, jest Dolby i DNL, więc w zasadzie taki Philips troszeczkę, bym powiedział, Bajgrundik. Ja nie wiem, czy my nawet ostatnio, jak się spotkałem się w Czeladzi z Arturem na kawie i żeśmy właśnie chyba ten magnetofon oglądali sobie na telefonie. Albo ten, albo taki sam, tylko u innego sprzedawcy, tak. Właśnie miał rozkminę. Chyba o ten model maleństwo z dużymi wychyłami, na pewno te wychyły, bo to są wychyły takie jak od szpulowego magnetofonu. JVC KD21, proszę. Mamy otwierany tak jak Sharp albo Pionier chyba do góry. Tą zasłonkę. No chyba do góry, raczej na pewno do góry. Okej, jest Speak Level. No to jest taki ładny klasyk. Drewienko by dostało i już by mogło stać koło Pioniera. No on jest całkiem taki wysoki. Wysoki jest. To jest bardzo ładny magnetofon. Mimo tej prostoty jest ładny, bo to jest no mimo lata 70. i to takim pełnym ryjkiem. Tutaj mówię drewno i można się nacieszyć właśnie tym designem też troszeczkę tych magnetofonów, bo w magnetofonie gra taśma przede wszystkim. Jeśli macie kijową taśmę, no to
Możecie to włożyć na kamień, czyli tak będzie problem. SD40, czyli też taki podstawowy maranc, bym powiedział. To jest taki przegląd, robimy teraz rzeczy, które są i przeważnie są to takie, no kurczę, z tymi zdjęciami, proste magnetofony. Było parę ciekawych, ale tutaj, no co, to są przełom lat 80., 90. No oczywiście w tej cenie będą raczej proste magnetofony czy inne sprzęty, no nie ma się czego spodziewać do 500 zł. Tam ktoś ale pod ostatnim ładny. filmem nawet w komentarzach napisał, że to graciki czy coś takiego. No w sporej mierze ma rację ta osoba, co napisała taki komentarz. Natomiast chodzi o to, że można, co to? Tak, można czasami coś wyszarpać dla siebie, można znaleźć jakąś, no powiedzmy, z takim trochę naddatkiem perełkę, no. No tego tika masz i słuchaj go chociaż? Szczerze nie. Dobra, gra w miarę dobrze. No mimo wszystko to jest trochę tych tików, ale nawet nie wszystkie słuchałem. No wszystkie tiki tykasz po prostu. Nie. Mam jednego tika 3-głowicowego i w razie czego to... Największy tutaj, najciekawszą rzeczą jest to, że tak optycznie przedłużyli te V-metery. Tak, długa strzałka i dopiero parę diod. Można. Widzisz. Ale to jest... Zabieg grafika i tyle, no. No, musiał coś upchnąć. To prosty magnetofon, ale jednak tik, więc... Tak. Też taka półeczka wyższa. No ta firma też jednak robiła głównie magnetofony. Sony robiło wszystko od zawsze, a zaczęli od radioodbiorników Sony, a tutaj jednak TIC czy Akai to no, od magnetofonów, jakby na to nie patrzeć. Technics, dwukasetowy Technics. Technics czy coś innego obstawiasz? Technics oczywiście. Technics. Taki model? TR575 z autorewersem na dwóch kieszeniach. No to już taki średniak był z tej serii, bo mamy tutaj pokrętło balansu, te niższe modele chyba 373, przepraszam, one nie miały jeszcze tego pokrętła balansu. Okej, zakładam, że jest sprawny, więc okej. Dla autorewersu, no u nas ta marka to jest kultowa, jakby na to nie patrzeć. Proszę, nabyt 500 zł można kupić. A co to nam się uśmiecha? Denon DR200B. No to taki bardzo, bardzo No, to niski model. Ale Denon. To taki starszy Denon, na szczęście. V-meter, tak niski, podstawowy też. Znowu nic nie ma za dużo, ale jest ładny. Powiedzmy, jest ładny. Tutaj wiadomo... No ale ta gałka jest po prostu nieprzyzwoicie uszkodzona. No, transport lekko zawiódł. Tam. Więc pewnie z zagranicy do nas to przybyło. V-metery ładne, więc... No niestety, dużo złomu. O, proszę, Aria. To taka kompletna Aria z pokrywą, z nóżkami. Nie to samo, co mówiliśmy o 246 ZK, czy dla mnie PIK. To wszystko szło na jedno kopyto. Polska myśl technologiczna, chociaż patrząc na to, że jak to przysłowie się mówi, z gówna bata ukręcili, to chwała im za to, bo to są naprawdę... Patrząc na realia, w których te magnetofony powstały, powiedzmy fundusze, nawet dostęp do materiału, kondensatorów, właśnie to, co mówiłeś, Darku Głowic, no to rewelacja. Pod tym względem to jest 11/10, ale na tle konkurencji to niestety, no właśnie. No oczywiście z konkurencją dalekowschodnią, to znaczy japońską, czy tam europejską, tak. Znaczy szpule szpolowe Amerykanie chyba nie robili za dużo szpolowych? Deluxe nam się trafiły, chyba te same. Firma Ampex chyba jest amerykańską firmą, jeśli się nie mylę, albo brytyjską, no to na pewno robiły szpulaki. Ampex robił szpulaki. Ośmiościeżkowca, no nie, to byśmy musieli żyć w Stanach, żeby ośmiościeżkowcem się zachwycić. Royal Deluxe za złotych 500. Tak jak mówiłem, te V-metery, one działać nie będą przy odtwarzaniu. Tak, 3 głowice, 4 ścieżki głowica. Tutaj jest Wirszpuren. Napis na nalepce, więc 4-ścieżkowa głowica, pokrywa jest. No ucher. Ze wszystkimi wadami, zaletami, bo te magnetofony na pewno chodziły zdecydowanie ciszej, jak były nowe, bo tam jest napędzane wszystko na kółku skaczące na łożysku miedzianym. Więc to mogło się wyczaskać przez, powiedzmy,
40-50 No i lat. tutaj sprzedawca też się asekuruje i pisze, że magnetofon niesprawdzany. Nie wiem, sobie może działać, może nie działać, więc raczej No, podejrzewam, że może nie działać szybciej Znaczy, niż słuchaj, ja to robię w ten sposób. Jeśli ktoś mówi, że nie wie, czy działa, to No. jest cena troszeczkę inna, z racji tego, że to już się robi hazard w tym wypadku Tak, troszeczkę. tak, oczywiście, no to ruletka, dokładnie tak jak mówisz. A to, no, losy na loterii są tańsze, tak więc tutaj, no, jeśli hazard, to taniej po prostu. Jeśli chcecie coś sprzedać właśnie na zasadzie, nie wiem, czy działa, czyli równie dobrze może nie działać, to no niestety cena powinna być niższa. Onkyo Remote Interface. A takie ładniutkie. 3 głowicowy, 3 silnikowy. Mamy licznik a la minutowy, bo z kasetą jest zawsze ciężko tą minutę wyliczyć. Tak, ja ci powiem, że mam jakiś wyższy model tego Onkyo, natomiast to są w mojej ocenie bardzo dobre magnetofony, bezawaryjne bym powiedział nawet, bo już wiele lat go mam, kiedy go nie włączę, nie używam go 3 miesiące, pół roku, rok, startuję od strzału, nie ma żadnych problemów, więc Czyli Onkyo, To że jest tak powiem, trochę zasługuje na swoją renomę tak, jako markę. Onkyo tak. Więc tutaj jeśli chodzi o magnetofony, to nawet troszeczkę lepiej wypada niż Sony, tak mi się wydaje, albo Technics. No widzisz, i z mojego doświadczenia również bym tak powiedział, że lepiej, tak, bo Sony przestał mi działać, no muszę go po prostu naprawić, tak, jak żeśmy też rozmawiali w czasie dnia, ale on, cholera, ten mój Sony stoi na samym dole, więc jest kilka rzeczy, które muszę z niego ściągnąć, gdzieś odstawić, żeby go wytargać i tutaj już się takie lenistwo włącza, więc czasami jak przyjdzie mi taka idea, żeby zabrać się do takiej roboty, to zawsze sobie siądę, pomyślę i przejdzie, ale kiedyś to zrobię. Znaczy tego Nacjonala, powiem ci, miałem cały zestaw wieżowy, o dziwo właściciel nowy był z Czech i no powiedzmy tak, jest to ładne w zestawie, to nie jest właśnie duże, to jest dość płytki zestaw, jak widać, tutaj trochę plastiku jest. Powiedzmy, on troszeczkę udaje wyższą półkę, natomiast V-metery wszystko jest ładne, leżąca kaseta też daje radę. No to myślę, że to się właśnie wielu osobom podoba, bo to jest zawsze coś innego, ta leżąca kaseta. Tak, Tak, on 400 tak pod złotych. kątem 40-45 stopni sobie leży, więc zawsze to coś innego niż szuflada albo stojąca na sztort. Co my tu mamy? Kika TX351, magnetofon. No powiem ci, jest perełka. To No, duże mamy mini disk Sony, tak, tu jest ale tik, cena tak, 4,5 stówki. 4,5 stówy, tak. No ale powiedzmy taki tik z tego dobrego okresu. Jeśli w ogóle tik miał zły okres, dwugłowicowy, no ale powiedzmy V-metery takie po zbóju. Jest ładny, jest brudny, ale jest ładny. Zakładam, tak jak wybraliśmy, że nawet jest sprawny w miarę, tak więc czy tika, nie tikać, no jest okej. Tutaj widać, że w jakiejś kolekcji on stoi, być może się kurzy i nie jest używany i dlatego trafił tutaj. No ale powiedzmy jakiś taki klasyk z wyższej półki, więc tutaj spoko. Radionet. Tu jestem zaskoczony aż, że Radionetka robiła coś takiego, bo znaczy ja myślałem, że Radionetka była wchłonięta przez ten Berga dość wcześnie, a tutaj jednak robili nadal magnetofony, by wychodziło zdjęcia takie dość abstrakcyjne. Głowica raczej w bardzo ładnym stanie. Jakieś No, to zdjęcie w wygląda. całości? No ja chcę zobaczyć w całości ten magnetofon w końcu, powiem ci. To wszystkie zdjęcia są takie, o właśnie takie, tak? Że widać ten fragment. Z drugiej strony, o, jest zdjęcie po całości. Okej. Ładny leżaczek. Dolby. No taki design magnetofonu z przełomu lat też 60 70 No, 70 raczej późniejsze, bo no, że jest leżak, to leżaki jeszcze w połowie lat 70 jednak były w ofercie, więc tak bym to obstawiał. Zresztą tutaj gdzieś był tył, No, bo mnie interesuje, widzisz, gdzie to on w było. ogóle pochodzi z jakiejś instytucji czy czegoś takiego, bo tam ma jakiś numer napisany farbą, czy tam jakimś flamaszem. 4.1, no to dokładnie. Wydrapany jest, bo tutaj mamy jakąś płytę drewnianą od dołu. Rylicem, natomiast mnie interesuje, czy to w ogóle było produkowane w Norwegii, czy to na przykład nie jest jakieś Sanyo albo coś podobnego, sorry, że tak skaczę. No wtedy chyba nie musieli pisać, że jest made in gdzie, więc nie napisali.
Być może była, może jakaś naklejka odpadła z czasem. Albo Sankyo. No nie zapominaj o tym, że Sankyo produkowało. A właśnie, też możesz mieć rację, tak. Więc być może Radionet zamówiło, czy tam marka Radionet zamówiła magnetofony, bo jednak Radionetę była wykupiona przez Tandberga, z tego co pamiętam. Sansui DX301. Sansui ostatnio tutaj z kolegą rozmawiałem. Trochę tych Sansui miał. No i cóż, Sansui... to tak wiesz, głęboki wydech zrobiłem przed tym, co zaraz powiem. No, Sansui było lepsze, ale w porównaniu na przykład z tym, jak Pionier gra, no to jednak, no, wypada ciut gorzej. Mimo tego, że jest duże, jest ładne, ma dużo wychylów, ładne gałki, no niestety gałki nie grają, więc w teście 1 na 1 to dobry Pionier jest w stanie takie Sansui zajechać. No i cóż, tutaj też Sansui już takie ostatnie. Dolby jest, Bias jest, czyli taki standardzik japoński bym powiedział. No w zasadzie nic więcej, nawet w zasadzie. No to już 200 też złotych. firmy Sansui, ta seria, którą, bo to była cała seria, to była cała wieża. Żeśmy teraz przed chwilą oglądali, nie? Dokładnie, tutaj mamy też Uchera, który nie jest Ucherem. To jest klasik Ucher. Tą wieżę miałem w swoich rączkach, trafiła do muzeum, do Romana. I teraz to, co mnie interesuje, a propos Uchera, a czego niestety nie widać na tych zdjęciach, przepraszam, że tak majdam, gdzie to jest wyprodukowane? Bo raczej nie będzie wyprodukowane w Niemczech, ale tego chyba też się nie dowiemy z tego. Po prostu Japończyk pod brandem Uchera. Nawet po tych słuchaczkach można powiedzieć. Klasycznie. Okej, lecimy dalej. Tu jednak tego jest zdecydowanie więcej niż na Allegro, proszę pana. Tak. Technics RS612 US. Pewnie pod brandem. Aha, czyli to samo co mieliśmy. Znowuż leżaczek 340 zł. Tam było chyba ciut więcej za ten sam model. Tak jak mówię, tutaj to na zdjęciach wygląda trochę lepiej, natomiast dużo plastikowego takiego filmu jest przy tym. Tam pominąłem jeden na końcu, wybaczcie. Akai, HX3, to mieliśmy chyba HX3. Tak, to no, nam chyba przy okazji ostatniego filmu też wyskoczył. Nie wiem czy ten sam, ale ten sam model. No proszę, nawet Tandbergi troszeczkę staniały. Tandberg, czyli magnetofon robiony na licencji, o dziwo dużo licencji Sony jest. To jest drugi z serii, tak? 310, tak. 310, 300 była pierwsza w ogóle, jako pierwszy Tandberg magnetofon. 310 różni się, czym to się różni? O proszę, nie pordzewiałe. Nie pordzewiałe, tak. To przynajmniej tak wygląda z góry. Może tym czy się... jest sprawny, Grześku? No, Zaraz zobaczę. Tutaj chyba jest jeden przycisk, może więcej, aczkolwiek nie jestem pewien, czy taka różnica w ogóle wchodzi w rachubę w tym modelu. 500 zł. Bardzo dobry stan, proszę. Kraków. No to bardzo dobra cena. To aż dziwię się, że on jeszcze tu leży. No bo to jest dobry magnetofon właśnie Tandberg. On przywija wściekłe części. Nie ma plastiku, nie ma tandety, nie ma upraszczania, nie ma księgowego. Przy tym magnetofonie. A że nie ma trzeciej głowicy, no tak, bo wtedy nie było 3 głowic chyba jeszcze. Co produkowano ten model. Dopiero 330, która kosztuje więcej, bo jest takim najwyższym modelem z serii 300, ma 3 głowice i wszystkie bariery, które by mnie nie zadowalały. DE10, 199 zł. Z tej serii miałem akurat okazję mieć amplitudę, też ma podobne V-metery. Widać, że tutaj pewnie jest DE20, które ma troszeczkę większe te V-metery. Mieszczą się w tą drugą ramkę. I cóż, podstawowe Hitachi, też taki, no nie dopourywasz żadnym. No oczywiście, no. Pod żadnym względem, no czyściutko przynajmniej jest. Na razie Tandberg tutaj jest taki, no powiedzmy najfajniejszy z nich. RSB 605, ty z Technicsami za pan brat jesteś, więc długą co To cena też dobra, za RSB 605 powiem ci 450 zł. Ale to jest no. Tak. To jest dobry magnetofon, to jest po prostu dobry magnetofon. Ma DBX-a. Tak.
To jest dobry magnetofon 605. To jest jeszcze ta starsza linia troszkę niż te takie Licznik powszechnie jest. ostatnio widywane na Allegro czy tam na innych portalach, ale jest bardzo ładny magnetofon. No tutaj duży plus, że ma licznik już cyfrowy. Tylko ja nie wiem, czy ten licznik cały świeci, czy tutaj jest po co to ostatnie pole, tak, i chyba stąd ta cena być może jego wyszła. 4,5 stówy, czyli co by pan musiał napisać? Dobra, to jest jakaś firma w ogóle. Okej. Przywieziony z Niemiec. Dobra. No, to możemy sprawdzić. Szkoda czasu odcinka traktowali antenowego na to wszystko. Technics następny. Tych Technicsów na Allegro zwykłym też było dość sporo. Tą samą przyznam się szczerze, nie pamiętam czy widzieliśmy. No ale to jest cholernie ładny magnetofon. No właśnie, to jest sprawa dyskusyjna, czy on jest ładny, czy on jest paskudny, nie A wiem. mi się właśnie. podoba. Mi się podoba. Ja się domyślam, że się to jej podoba, natomiast nie wiem, co o tym myśleć. No może się podobać, powiedzmy, no, ma coś w sobie na pewno. Tak jest i tutaj no, ten design nie jest. No wiadomo, przydałoby się, żeby kasetę było widać. No ale widać, gdzie o to chodziło w tym wypadku, więc ta sama jest ok, 4 stówki, cena też jest ok. Jakby mi się tak nie struł z amplitunerami Saby, to może bym pomyślał o tym, żeby sobie zestaw złożyć, ale no, do Saby już mam po prostu mieszane bardzo uczucia, dlatego też ostrożnie podchodzę do tej marki. No może kolumny, może nie, ale teraz tak. Dobra, polówka. 4416 to był, tak? 16. Czyli taki podstawowy model. No, mógłby troszeczkę ładniej być. Dwugłowicowy, przyciski prawie soft touch, ale nie soft touch. Wzmacniacz jest. Widać, że ktoś to używał. No ten dość zmęczony życiem, tak, grzebał, nie wiem, jakieś pazury miał niepoobcinane, czy co za dziadostwo. Był Świekutem jechał tam, no to słabo to wygląda. No 400 by troszeczkę duże jak na dawce, bo tutaj Tak. to powiedzmy Tak, no to tylko nadawca, on jest tak wyjechany wizualnie od tego front panelu, no sam zobacz. Także ten magnetofon na pewno był dość mocno używany, później jeszcze swoje przeleżał. A to nie jest to samo co 4419, czy tam 18, bo 18-19 to jest to samo, tylko różni się kolorystyką. 18 jest srebrna, tak jak tutaj, a 19 jest magnetofonem czarnym. Ostatnio miałem przyjemność 19 wymieniać. Paski, tyle mięsa co rzucałem przy tym. Bo to jest niesamowicie. Wymieniasz paski w magnetofonie, nie dotykasz magnetofonu, a już jesteś upierdolony od tych pasków. No bo Grześko, jak ci się rozpuściły całkiem. Ale mówię, nie dotykasz magnetofonu, a już się upierdolisz. No niestety, no tak kończą paski, jak leżą całymi są. czasami dekadami. Tak. No dobra, zgasiłeś mi teraz cały zapał do tego, co mówiłem. Okej, lecimy dalej. Pionier CT223. Pioniera chyba nie, to też tak będziemy oglądać. Tutaj tego Grundika TK340 nie widzieliśmy, bo była Saba taka. Znaczy podobna Saba, chciałem powiedzieć, że taka Saba, ale nie taka Saba. 340 Hi-Fi. Jedna rzecz mnie tutaj frapuje. Czy to jest magnetofon wyposażony w trzecią głowicę? 1, 2, 3, 4. Dobre pytanie. Mam nadzieję, że pan zrobił mostka głowicowego. Po prostu nie będziemy tego teraz sprawdzać. Ale tu mamy tak odsłuch. A tu mamy wybór chyba nagranie. Sądzę po strzałeczkach. Z taśmy i na taśmę. Tu jest pytanie właśnie co w mostku głowicowym jest. A napiszcie w komentarzach, albo po prostu sprawdźcie, jeśli kogoś to interesuje. Braki są uzębienie małe, czyli znaczka Grundika brakuje. Pokrywa też widziała lepsze czasy. No mówi się trudno, ale ogólnie fajny. Jeszcze bodajże wskaźnik na magicznym oku, czyli na lampie. Ładnie świeci. No to okej. Jest ciekawym magnetofonem. Wyjątkowo brzydkim. Tutaj ja powiem od siebie to. Ale z drugiej strony już jest historycznym magnetofonem. Wiesz, nie jest aż taki brzydki, no. Mała Przed chwilą szpula nam chyba Tesla mignęła, nam była brzydsza, no. Czy tam ten tak, film tą Teslę włączyłem, ale no stwierdziłem, że tutaj nie będziemy nawet tego jakoś oglądać, bo szkoda czasu. National Panasonic ukośnik Technics, bo ta nazwa jest wymienna.
Nie należy się tego bać i to, no podstawowy. No tak, no to tak jak wszyscy widzimy, jest to Leżaczek podstawowy. podstawowy, najbardziej podstawowy i tyle. No, dużo miejsca na logo. Mogliby co najmniej jeszcze 4 takie włożyć i by się zmieściło. Czy tutaj dalej coś ciekawego? Technics 226. No, Technicsy, sorry, trochę pomijamy, bo tego jest naprawdę dużo. Teraz Darek sobie wydłubie oczy. No, Zacząłeś, tak? jak ten poprzedni magnetofon. Słuchaj, ale niemiecki, co żeśmy ma przed- rączki, ma strach rączki. Tak. No. Co tak? Sugeruje nam to miało sugerować kupującym, że jest to sprzęt studyjny, te rączki. Tak, ale jak mówię, że to są, warto to za są to więcej strach rączki w zapłacić. samochodzie. Tak. Żeby się trzymać, jak podejdziesz, jak otrzeźwiejesz i podejdziesz sobie chociaż tutaj niby można to wsunąć w jakąś szufladę. No proszę, po boku też są No, tak prowadnice. wygląda. No nie pogadasz, chociaż śmiechu, ale by trzeba było o tym poczytać. Natomiast chyba tutaj za dużo funkcji studyjnych nie ma, bo to raczej w studiu Dolby. No to jak ja powiedziałem, ostatnio miałem okazję oglądać wykres Dolby w porównaniu z DBX-em, no i no mówię, to jest tak jak, no, nie ma czego porównywać. Jeśli Dolby, to chyba lepiej bez. Telefunken C2400, o proszę. Skąd ja to sam? No, skąd to znasz? Aha, leży u mnie taki, A no widzisz. leży u mnie taki, tylko ten jest ładny, czarny. Ja mam sreberko, no u mnie takie maleństwo dość, natomiast Telefunken, no i też się, tak powiem, będę musiał za niego zabrać, bo tam, co tam nie działało? Tam V-metry nie działały chyba, nie? A to ja nie pamiętam. Nie wiem, co tam u ciebie nie działało. No, nadal jest w tej folii, w której to Darek mi przywiózł, więc okej. A, to ten, co ja ci robiłem, tą kieszeń Tak. kasety. Aha, Tak, to tak. ten. No, to faktycznie to jest nieduży magnetofon. To jest maleństwo właśnie, takie kompaktowe. No i to jest, no jest jeszcze model wyższy od tego. Już przepraszam zaniki pamięci. No ten wyższy model naprawdę jest większy, ma wychył jak szpulowiec, może nawet większy od szpulowca w zasadzie Telefunka, no więc warto. A tutaj na tym przeglądaniu jeszcze to kombi sobie zobaczymy. 200 zł, trochę podrożało. Natomiast to nam pozwala właśnie podłączyć, jak widać. O, tu jest ładnie pokazany Tak, właśnie. 2 wzmacniacze, platę szpiler i 3 magnetofony. Magnetofony de facto, tak. I sobie możemy wybierać, miksować, różne cuda zrobić z tego. No to jest przydatna rzecz, jeśli macie właśnie więcej niż 2 magnetofony, to de facto tutaj można podpiąć 3 magnetofony do jednego wejścia w magnetofonowego. No, okej, widać co można robić Tutaj- tu, tak? Tu można więcej to wykombinować, bo jeszcze później bezpośrednio pod amplituner, tam co byśmy podpięli, czy pod magnetofon też można to podpiąć, więc tego o wiele więcej można podpiąć, więc tutaj jest... Jest zabawa. No, można trochę podłączyć rzeczy. Tak, można się tym bawić, to jest taki właśnie taki must have, czy 200 zł. No, były tańsze, co powiem, no, ale widocznie jednak, no, każdy ma prawo wystawić za ile chce i każdy ma prawo nie sprzedać tego, co wystawia, więc, no. Znaczy, każdy ma prawo nie kupić tego też. Też, Tak, tutaj, tak. no, po prostu wolna amerykanka jest pod tym względem. Zaczęliśmy dzisiaj od magnetofonu, czy tutaj jest coś więcej? Znaczy było tego więcej, powiem ci, Darku. Zdecydowanie było tego więcej. No był tu na pewno ciekawy ten Tandberg 310. No mam nadzieję, że on jest faktycznie sprawny, bo nie był podłączony do prądu, a tam może być też taka kwestia dość, tak jak ty użyłaś słowa, upierdliwa, może nie świecić podświetlanie tych wychyłów w tym Tandbergu 310. Oczywiście nie zakładam, że tak jest, ale może być. I tam, żeby naprawić to podświetlanie, to Tandberg to rozwiązał tak, słuchajcie, że tam są żaróweczki na takich tych dość długich wąsach, po prostu na przewodach. Na przewodach tam Te aluminiowych, jedynki czy takich długich. T0, coś takiego, to są te oznaczenia. A nie, T0. tak, tylko tam jest, trzeba troszkę rozebrać, żeby podejść, wylutować, bo niestety do gniazd, które są tam, tego się nie wlutuje ani nie wsadzi, więc no raz trzeba kupić po prostu żarówki już z zamontowanymi wąsami.
takimi dość długimi, nie wąsami, tylko wręcz przewodami i trzeba się tam trochę pobawić, to jest do zrobienia, więc może dlatego też pan nie pokazał, czy to świeci. Pisze, że jest sprawne, no ale fajnie byłoby włączyć do prądu. No, ale tak czy owak 500 zł to jest fajna cena za tego tam. No tu mamy troszeczkę... Jakbym nie miał, to bym kupił, no ale że mam. Że masz, to nie kupisz, a ja bym pomyślał o tym Scotcie, bo Scott to jest też taka egzotyka u nas. Dość spora, jeśli chodzi o sprzęt audio. A jeśli robili sprzęt audio, bo to jest amerykańska firma, jakby no właśnie, amerykańska firma. Ciekawe, gdzie oni tego Scotta robili, bo to taki design amerykański, nie bardzo. Trochę bardziej tak niemiecki. Czy jakiś japoński, nie? No właśnie, nie jestem pewien. Albo kto dla nich robił gdzieś. No tutaj jest niby adres USA, tak? Czy jest made in gdzieś napisane? Właściwie to by trzeba było też zweryfikować, którego roku trzeba pisać, gdzie coś było wyprodukowane. Dolby, ok. Bo widzisz, tu jest USA, tak? Tak. I nie wygląda, żeby to Japan... adres firmy, czy tam siedziba, no. Tak, ale nie ma jakichś tam po prostu jakichś wskazań na to, ale że... made in, gdzie to było zrobione, to chyba nie No, jest. chyba nie musieli pisać w takim wypadku. No klasyczne. Nie musieli, albo dlatego, że nie u nich to nie chcieli. Też może tak być, więc... No okej, ale to jest ładny kaseciak dla ludzi, którzy mają amplitudę, na przykład Scotta do kompletu, no to ewentualnie właśnie propos tych tańszych magnetofonów kompletowanie czegoś jest miło dla oka. I tutaj też, no, level następny, też bardzo ładny. Też w zasadzie poza tą diodą PIK, a nie, tu jest recording, przepraszam. Też nic nie ma, ale jeśli do tego by doszedł właśnie komplet w postaci amplitunera, no, albo czegoś innego, no to już robi się ciekawiej, bo to przeważnie jest spójne, przepraszam, stylistycznie. I Crown. Crown też egzotyka, bez gałki. No i bez gałki tutaj widzisz, mamy skrzywiony ten hebelek pierwszy. I na następny ten od ejecta też No jest okej, uderzony. no, miał taką podróż, jaką miał. No. Trochę Crowna szkoda, bo to też jest super marki właśnie egzotyczne. A my tutaj już sobie gadu. A dopiero godzinka, Darku. No jeszcze godzinkę, chociaż spędzisz się ze mną. Nie uciekniesz. Dobrze. No. Kolumny głośnikowe, dlatego nie odpuszczę. Kolumny głośnikowe stereo. Już na to czekałem, przepraszam. Na to czekałem, żeby sobie poglądać. Kup teraz. Ze śladami użytkowania i bardzo dobry stan do 500 zł od 150. Pewnie za 150 zł też by szło coś wyskoczyć, znaleźć. No, myślę, że godzinkę tu spędzimy. Soundfindery, tak? Tonsila. Odrobinę roboty tu widzę. Aczkolwiek tutaj akurat muszę się posiłkować tym. Znaczy no, dużo roboty, bo one dostały jeszcze ale strzała. to nie ma o czym mówić, no to ja właśnie mówię, no czasami naprawdę uczciwie jest zapakować coś w bagażnik i wywieźć na te przysłowiowe elektrośmieci. Dobrze, tutaj mamy Schneiderki, które żeśmy też już widzieli przy ostatnim filmie, tak? Schneiderki I były. one grają też odwrotnie, jak proporcjonalnie do tego, Jak wyglądają. Tak, Dokładnie. także grają dobrze, no jeżeli są sprawne 200, tam 50-60 zł, jak najbardziej cena w porządku. Chociaż jest... nawet chyba żeśmy tańsze widzieli. Ale setki, tysiączki, przepraszam, mieliśmy? Chyba nie. Nie. No. Ładne, takie, no, to jest taki design właśnie Grundika już po zbój, jak to się mówi. Tutaj nie ma miękkiej gry. No są to już firma Grundig, po prostu to wygląda jakby nie wiedzieli, co mieli ze sobą zrobić i już powiedzieli, to idziemy na całość. Ale są ładne. Naprawdę mi się podoba takie zestawienie i tutaj ja bym osobiście rączki na tym położył. Wiadomo, że tym dużego salonu nie napędzimy, ale za sam wygląd bym po prostu patrzałbym się. Wiem, że 500 zł na ulicy nie leży, żeby malutkie kupować. Natomiast z Grundikami nie mam tych problemów, bo Grundig przeważnie... może tak. To nie jest właśnie IPT, że najtańsze, zresztą to nie były najtańsze też swoją drogą, że małe kolumny nie grają. Właśnie Grundig ma to do siebie, że oni wiedzieli w miarę co robią. Wiadomo, to nie będzie jakiś tam duporywacz, ale jeśli ktoś ma małe pomieszczenie, to są małe kolumny, tak. To będzie w miarę grał, mimo wszystko. Ja mam dla Niemców pod tym względem dużo sympatii, jeśli chodzi o to, jak budowali kolumny głośnikowe, bo potrafili nawet z małych wycisnąć dużo.
Mini wersja. No mini wersja, tak. Rzadko spotykane. Tutaj jakoś się zgodzę z tym, że te kolumny nie są zbyt często, a wizualnie one się bronią po prostu, bo wyglądają dużo nowocześniej niż nowoczesne, nawet bym powiedział. Ten taki etap właśnie kosmiczny tutaj naruszają, że one nawet w dzisiejszych czasach wyglądają dość nowocześnie i ekstrawagancko, tak bym tego słowa bym chętnie użył. Kefy, repliki to chyba nie, przepraszam. Tak, to one chyba też ostatnio wyszły przy ostatnim filmie, te repliki, żeśmy Microlab Solo. tam... Tego chyba nie mieliśmy, Microlaba. Cóż to jest takiego? 2 bazry. O, aktywne. O, aktywne, tak. Mhm. No i cóż. Wysokotonowy tak trochę nie zachęca jednak. No trzeba było wcisnąć tym palcem, to No, nie trzeba dało było, rady. ale tylko tutaj kwestia tego, z jakiego to jest okresu. I tu mnie ciekawi bardziej to, czy jest już C na tym przypadkiem na dole. Tak, jest CE. To jest po prostu dużo nowsze, one wyglądają na stare, ale są raczej nowoczesnymi kolumnami. Dlatego też taki mały głośnik wysokotonowy jest zastosowany. Po prostu już wtedy takie robiono. Nie robiono czegoś takiego jak tutaj Sony na przykład mamy. SB1 333 zł, głośniki Wi-Fi. No i tu możesz też posłuchać tego. Made in Norway. Jaka Wi-Fi? No i proszę. SIS. No. To jest SIS, a nie Wi-Fi. Chyba, że wysoki to jest Wi-Fi. No ale jest. Bo tam pisze made in Denmark, widzisz? Tutaj A, na tym tam z boku dobra. po lewej stronie. Tak, No to tu tak, ja. tak. To przepraszam. To jednak. No, ale on jest uderzony, coś ten magnes widzę, ja nie wiem co mu tam Znaczy dolega. wiesz co, no tak docięty po prostu. Sony taniej. Tutaj dół nie wiem czy widzisz, jest wgnieciony, tak? Czy ja dobrze widzę? Widzisz tutaj Wiesz coś co? szło tu. Nie. Ja ci zaraz uświadomię, co to jest. To jest wygłuszanie. Kawałek. Tak? Tak, zahaczył pewnie o... To tak wygląda, przepraszam, ale to zahaczyło po prostu tutaj wygłuszenie takie białe. Tak zdjęcie wyszło. No to dobrze. No okej. No to tutaj mamy ładne kolumny. No, te bym raczej polecił. No Jeśli to to okej. sprawne, Okej. to te można brać. Vintage kolumny. Heko Minimaster. To było już chyba Minimaster. Bez to. Ej, to jednak nam brakuje do tej serii bez wszystkich. Bo były bez to. No. Wiesz co, No to ja na wygląda. spokojnie sprawdzę, które ja mam, bo ja chyba mam bez to. Chyba gdzieś tam są. No to ja mam później dwie wyżej. Mhm. A ja mam To może też. 230 i 250 mam jeszcze. No i wszystkie. No to No. powiedzmy mamy. No. Złapaliśmy je wszystkie. Pytanie dlaczego? No właśnie. Sanio chyba tutaj za dużo nie zobaczymy w tym Sanio. Co tu jest w środku? No maską nic nie wygląda na zdejmowaną. 8 ohmów, 3 drogi, 50 watów. I podstawowe Sanio. No to wygląda. No, użyliście czy śrubek to chociaż? odkręcane. Są śrubki. Są śrubki, czy to gwoździe, no nie wiem, chyba śrubki mam nadzieję. Śrubki. No wiecie, ja tak się śmieję z tego, dzisiaj to sprawdzam, bo ITT były na szywacze i gwoździe, więc no to nie świadczy o tym. Tak więc się zapytam się Darka, co zrobić z tą pianką wygłuszeniową? Ona się jakoś tak bardzo nie sypie, ale tutaj chyba wyrzucić. Ale z którą Grzesiek pianką, bo ja nie wiem. ITT mam taką piankę. Ale ty co, będziesz je ratował ta ITT, bo już nie wiem. Nie, absolutnie nie. Nie mam zamiaru. Dobra, No to- wracamy. No to wypiernicz, no. No to co? No, to No to nie bierz tego do innych, to sobie kupić zawsze nową, gdy śmierć, jakieś robactwo tam mieszka, czy inne grzyby, daj spokój. dobra. Wypiernicz to wszystko do śmietnika. Ach, dobra. No i tyle, jeśli chodzi o rady. Tutaj co mamy? Dobre rady zawsze w cenie, Infinity. Infinity, zawiecha do zrobienia. To już trochę kosztów Wszystko do jest. zrobienia. No, wszystko do zrobienia, takie śmieszne. Ten basowy taki zadziwiająco mały jest. No ale, czy to komplet jest w ogóle? No, wydaje się, że powinno tak być. Ciekawa konstrukcja. Duża skrzynia, mały basowy. By trzeba było sprawdzić. O, pan opisał wysokotonowy.
No, tutaj bym posłuchał właśnie z racji tego, co tu zrobili z tym niskim, że wystarczyło takie maleństwo. Jaki tu musi mieć skok? LO15 lewy opta. To będą płaskie. No ale lewe opta też zawsze na proksie. Dwudroczne? Okej. Klasyczne, małe kolumny. 15 watów, 4 ohmy. Made in Germany. Ile za lewy? 270. To takie ceny atrakcyjne powiedzmy. Na start Son SS37, to sobie spójrzmy. No i tyle spojrzeliśmy. No nie. Tych Son z takim wybiciem tutaj numeru bym się troszeczkę obawiał. Nie. Jakby to powiedzieć. Wspominałem, że oprócz ITT właśnie Sony poszły do krainy wiecznych łowów, właśnie podobny model do tego. I cięcie wysokotonego w tych kolumnach jest zrobione na 20 000 Hz, więc głośnik nie gra, aczkolwiek jest. No tu byście musieli sprawdzić sobie ten model. Ja osobiście, no wiesz co, sprawdźmy go, bo tutaj jestem zaciekawiony zdjęcia bez maskownicy. Tutaj na lewy opty sobie wejdziemy. Okej. No to te głośniki, jakby to powiedzieć, to nie gra. To jest zrobione z cienkiego paździerza. 6. A, to są ludzkie, tak? Tak, 6000 rubli, tak, 6000 rubli. To Nie to- wiem jak teraz rubel stoi, to może Taki jest taka 110 chyba rubli za dolara jest, jakoś tak. 110 rubli za dolara, no to jest totalnie. No. Znaczy, może tak, tutaj mogę coś powiedzieć o tych kolumnach, więc teraz zacznijmy od tego, żebyście się trzymali mocno. Na dole jest membrana bierna. Na pierwszy rzut oka wygląda, że fajnie, że jest membrana bierna, ale ta membrana bierna jest dosłownie kawałkiem tektury z zawieszeniem, z membraną, zamocowana za pomocą szywacza do obudowy. Za cholerę. Tutaj nawet na tym zdjęciu na lewo od tego podświetlonego widać tą membranę bierną. O tutaj właśnie. Znaczy komuś się po lewej. chciało się, że tak powiem, rozwalać, odklejać tą membranę od reszty, bo to jest, no mówię, to jest teoretycznie to jest kolumna głośnikowa zajebista. Znaczy ona wygląda na zajebistą. Następnie, no, ja też stawiam zawsze na coś, że jak coś dużo waży, to musi być w miarę dobre, tak? Ta kolumna nie waży prawie nic. To jest zadziwiające, że pamiętam, wziąłem ją do ręki No, i trochę cięższe od powietrza to było. no, Tak czy nie? no tak, No. tak, zgadza się, No. cieniutkie ścianki, takie zrobione, nie wiem, coś chcieli, natomiast sam odsłuch tej kolumny, no, nie napawał, że tak powiem, optymizmem, przynajmniej. Mnie dlatego, no też, no nie wystawiłbym tego, bo nie, no 300 zł, to możecie się przekonać sami. Ewentualnie radzę zmienić kondensator na wysokotonowym, żeby w ogóle jakiekolwiek wysokie tony mieć przy tej kolumnie, bo tu chyba 1 nanofarad był włożony kondensator. 1. Nie wiem, tutaj akurat no, dla odważnych, dla bardzo odważnych miłośników marki Sony. Maskownica też jest na gwoździ. Taka ciekawostka. Jest ładnie zrobiona. Ona zachodzi jakby na front panel, który jest może troszeczkę grubszy, ale jest przymocowana na gwoździe. No i tyle. I tak dużo czasu im poświęciłeś na to, jakie one były, no. No, Terminator. Terminatory, tak. To jest co? Jamo, tak? Jamo, dobra. L-taxy, przepraszam. L-taxy, Dantaxy. Niby tutaj jakieś jest zabezpieczenie. Plomba, tak? Na niskotonowym, na wysokotonowym też. Tej kolumn osobiście bym posłuchał, bo to mi wygląda trochę na Wi-Fi. Ten niskotonowy, więc 500 zł, tak. Ja bym na to spojrzał tak przychylniejszym okiem, ewentualnie uchem. Fajnie grające. Jeden numer otarcia, zdjęcie drugie, wszystko w oryginale wysłane. Dobra. I tutaj naprawdę, no, mnie one ciekawią. Są chamskie, są na boss refleksie, teoretycznie wszystko, czego nie lubię, ale chciałbym ich posłuchać, żeby wyrobić sobie własne zdanie na ich temat. JBL TLX
3000. No JBL zawsze No JBL to JBL, tak? Chyba, że JBL jest wyprodukowany w Danii. I tutaj można się poważnie zastanowić, bo ten jest raczej w... No niewyraźnie, ale na pewno to nie jest USA. Tak, to jak mówisz, to chyba wyprodukowane JBL w Danii. Więc tutaj tak też ostrożnie bym podchodził, bo tak samo można się przejechać, no nie wiem, na Arkusach się przejechałem. Też niby piękna marka, fajne kolumny robił Arkus, ale no są rzeczy od Arkusa, których no drugi raz się w tą samą rzekę się nie wchodzi. O. Więc tak samo, ja chciałem o czymś innym powiedzieć, ale już dzisiaj nie przeklinamy, więc będziemy trzymać się tego. A209. Też znowuż takie wydmuszki. No, podobne do właśnie tych poprzednich 37. Tak troszkę coś. No, ale przynajmniej dykta grubsza. No to są do mini wieży jakiegoś zestawu. Uszkodzone już są. Made in Belgium, proszę. Czyli są szanse na Philipsa. Natomiast no, po tym jak to jest zbudowane, jak tu jest to zakołkowane, to raczej nie było po to, żeby pokazywać te kolumny bez maskownic. Nie o to chodziło w tym wypadku. To miał być po prostu tani w miarę zestaw do wieży, czy tam do zestawu audio. Głośnik niskotonowy 1. Ok. Palladium sobie zobaczmy jeszcze. Palladium też rzadko wpada, to jest powiedzmy na pewno lepiej niż Schneider. Znaczy przynajmniej jeśli chodzi o... I sam się właśnie wpierdzieliłem, bo to są Schneidery. No to już ostatnio żeśmy oglądali te Schneidery, wiemy jaki z tym jest problem. Poklejone, poskładane do kupy, kolumny I szerokopasmowe. i jednorazowe. No znaczy no jednorazowe. No, marketem, ale mam też Schneidery, to jest ostatnio sprzedałem to Arturowi, którego pozdrawiam tutaj. 112.5 model i to jest na 20 chyba szerokopasmowym i one naprawdę fajnie grają. Jak w pojedynkę sobie słuchasz, to są akurat mówię, to są kolumny, do których nie zajrzymy do środka, chyba że mi coś szczeli, kupię jeszcze jeden komplet. Właśnie to mam na myśli, że one są nie bardzo serwisowalne, tak? A to tak, pod tym względem tak, to absolutnie nie serwisowalne, ale no przynajmniej nie masz kondensatorów żadnych, nie ma co serwisować, jak są spalone, to są spalone. Na jednym głośniku zwrotnicy nie potrzebujesz, więc spoko. No i może to było właśnie to rozwiązanie, że albo ci się spali, albo będzie grało, jak ci się spali, wyrzucisz jak przestanie grać, to znaczy, że go spaliłeś, no i proste, gwarancja nie będzie tyle, tak. I chyba dlatego one właśnie były nierozbieralne, też może tak być. Natomiast dość przyjemne brzmienie, to też są takie kolumny, które podaczyły szerokie pasmo, jeden głośnik, a tutaj włączony na dobrym wzmacniaczu i robi robotę. Sonaby w dobrej cenie. Spodziewałeś się? Nie, to znaczy w jakiej cenie dobrej? Bo 450 zł. A ty nie masz sonabów takich, czy... Nie, ja mam coś innego, czego nazwy nie powiem. Właśnie to mnie zadziwia, że w sonabach, zobaczmy co tu kryje w środku, jest wysokotonowy. No jest tutaj, Grześku, po prawej, ale on nie jest do góry, tylko on jest w bok. Tak, i tak powinno być. W bok obrócony, nie wiem czy drugi, gdzieś nie powiem. To jest chyba drugi, dwa są. Jeden po prawej, tu po lewej też masz. Dobrze, w rogu. Dobrze. Jest, są głośniki, to są pewnie perelesy. Od spodu powinien być bass reflex. No, powiem szczerze tak. 4,5 suby za kolumny, które raczej będą grały całkiem fajnie. No i? Niskotonowy zmieniony na mocniejszy o cieplejszej barwie. Czyli nie tak jak był zaprojektowany. No właśnie. No to teraz tłumaczę dlaczego taka cena. No niestety. Rozczulają mnie takie osoby, które... jeśli robisz dla siebie... Znaczy dobra, okej. Nie, ale dobra, możesz robić dla siebie, no ale co się stało z tym niskotonowym? Bo jeżeli by sprzedawca powiedział, ale mam niskotonowy, możesz sobie chłopiec zamontować. Nie ma sprawy, okej. Brawo i bierzesz. Tak. To się zgodzę. To trochę racji masz, więc tutaj może też wymieniony, a tamte po prostu albo nie były, albo były spalone, to weszły inne, więc tutaj też różne historie można... Zawieszenie poszło, więc zamiast wymienić zawieszenie, no to się wymieniło głośniki na jakieś inne, nie zawsze lepsze. Znaczy wiesz co, ja akurat teraz dobrze na czymś takim wyszedłem, bo akurat
nasi sąsiedzi. No wiem, pamiętam. No, Tak. więc kupiłem kolumny, które może nie miały oryginalnego głośnika Epicure, ale miały Perlesa. To moim zdaniem rzeczywiście, tak jak pan napisał, wyszło najlepiej, bo ten Perles to magnes ledwo co wchodzi. Znaczy może tak, magnes był wielkości, wiem, że to nie świadczy o wszystkim, był wielkości całego kosza głośnikowego i te Epicure naprawdę no grają, zdecydowanie grają. Epicure to tam dwie nazwy wymienne. Technics SBF2, to znaczy tą serię, właśnie to jest ten problem. Tych głośników nie miałem. Mam model wyższy F3 chyba, no po prostu wyższy model, trójdrożny i to są, przynajmniej tamte kolumny, to są kolumny z kategorii o cholera, ale to gra. Jakim cudem to gra aż tak dobrze? Tak. Przy tych gabarytach, więc mam nadzieję, że te Technicsy podobnie robią efekt. Tutaj wysokotonowy, on wygląda na papierowy, ale to jest chyba kopułeczka tam w środku i tu jest taka tubka metalowa, ale to też by trzeba było sprawdzić, tak? On tylko wygląda po prostu groźnie, a jest kopułeczką. 50 batów, no tutaj te 50 batów to mamy ostrożnie. No plus jeszcze to, że no są odlewami, tak? A przynajmniej tak wygląda, że to są odlewy. Okej, to jest ładne małe coś. Darek bawi się z mikrofonem. Wszystko słychać. Aha, okej. Już kończę. Nie, chciałem coś poprawić, a nie daję rady. I robię to tak cicho, mając nadzieję, że tego nie usłyszysz, nie? Ale widzę, że jednak nadzieja ma Będę starał absolutną się była zagłuszać w takim wypadku. i ciul. I tyle. Specjalnie to robisz. Tutaj są Philipsy takie już zdecydowanie nowoczesne. XXI wiek nam się kłania. Aluminiowa kopułeczka. Technology jeszcze dopisano, że jest technologia. Tutaj też może być aluminium. Co do tych nowych Philipsów mam mieszane uczucia, bo to szczerze mówiąc to swego czasu były tanie kolumny, nadal powiedzmy są. Nadal są tanie, tak. Nadal są Tak, tanie. i są nawet kolumny, tutaj pewnie nie będziemy mieć szczęścia, żeby trafić na wersję ze wstęgą, ale no... Ale one też są z tego dość popularne, one bardzo często się Tak, pojawiają i i- nieraz nawet stadami chodzą. I fajnie grają jak na te gabaryty, jak na ten rocznik. No zastamy głośnikowe. M600. To też są kolumny, które no raczej mało osobom przypadną do gustu, jeśli chodzi o wygląd. Tu się wydaje, że jest plastik, ale to jest bardzo spracowany no wióry, tak? Tak, to są Endelka. wióry spracowane, tak samo jak w przypadku tamtych, co żeśmy o nich wczoraj czy przedwczoraj rozmawiali, to były chyba Schneidery czy coś z głośnikami Revoxa. Tam jest również spracowane wióry, ale to są tak wióry spracowane, że one faktycznie wyglądają jak plastik i tutaj w tym grundiku mamy podobnie, nawet ten sam kolor jest. Proszę, takie Być małe może ta sama firma to robiła. od 40 Hz do 25 tysięcy sobie możecie wsadzić, ale 40 Hz, 50 W i te kolumienki myślę, że w tych gabarytach będą ciężkie do pobicia ogólnie. Bo tu powiedzmy mamy tą 20, może 16 na niskotonowym, ale grundika. Mamy kopułkę wysokonową 18 mm grundika. I ta seria, tutaj akurat miałem okazję i możliwość przesłuchania wszystkich kolumn. Dobra, teraz bym sobie jeszcze listę omówienia wszystkich oprócz 600. Więc tutaj mnie one ciekawią, bo ogólnie 1500 nadal posiadam i to są kolumny, które też robią niesamowitą robotę. O dziwo grają tak samo i się nie ciut lepiej od modelu wyższego, który był już dużą kolumną podłogową. Więc tutaj też myślę, że on będzie, ta kolumna może zagrać jak większa kolumna po prostu. Taki mały fenomen bym powiedział, że to też jest pewien parametr, że kolumna, powiedzmy, zamykasz oczy, słyszysz coś większego, bo jest powiedzmy bas, bo są wysokie, bo środek, a otwierasz oczy, widzisz coś takiego jak tamten Grundig M600. Tutaj mamy sonostaty, tak? Czy sonostat P801. Sonostat, tak. Dwa isofony i piezak. Tak, i coś na wysokim. No to... Tak. Piezak elektryczny na wysokim z bazrefleksem. Powiem ci, kiedyś miałem okazję słuchać tylko, ale już nie pamiętam, czy to gra super, czy dobrze. Znaczy, tragedii nie ma, jak dobrze pamiętam. Ale to po prostu są dwa isofony plus piezol elektryczny wysoki.
Nic zadowalające. No tutaj muszę mieć też wątpliwości co do tego wysokiego właśnie piezoelektrycznego, tak? Bo jak przy tamtych stonapach ktoś wymienił głośnik, nie zawsze musi to być dobre, na tak zwany cieplejszy. No nie wiem, jak mu to wyszło, tak tutaj ten piezoelektryczny, on może to tak siać wysokimi tonami. Ja tutaj Może rozumiem, że to są dwa niskotonowe, więc one może starają się to zagłuszyć, tylko po co? Tu akurat bym wymienił chyba tą kopułkę na zwykły, wysokotonowy, papierowy. Znaczy, najpierw trzeba tego posłuchać, no niestety. A oczywiście, no to jest moja hipoteza, ja teoretyzuję, Grzesiek, tak? No okej. Zawsze mówię, że mogę się mylić, no. Więc tutaj to są naprawdę starsze te kolumny i tutaj są aby mnie osobiście ciekawią. AH486 z tym nazewnictwem Philipsa też w końcu to może kiedyś opanuje. Co tu można powiedzieć? Dobrze, że wysokotonowy jest sprawny, mam nadzieję, bo ten głośnik ogólnie jest tutaj zalepiony. Widzicie śrubki do zdejmowania, rozbierania głośnika? Gdzie widzicie? Bardzo dobrze, bo ich nie ma. To jest wszystko zalepione na amen. Możecie, ale na pewno to już nie będzie takie samo już po wymianie kopułki jak przed. Natomiast tak, to jest najmniejszy model z tej serii. No Philips musi to zagrać. Później następne modele to były jeszcze z membranami biernymi. Miałem chyba drugi od góry model z membraną bierną. Całkiem fajnie to grało, ale przygoda z wysokotonowcem mnie nauczyła, że tutaj trzeba uważać, żeby to działało po prostu. I koniec cytatu. 500 zł. No ale Philips. Klasyczne. Boxy RB400. Zobaczmy sobie. O, tutaj 4,5 stóp. Ciekawe. Są takie modele, które rzadko się widuje. Tam lecę od razu do znamionówki. 35 W, więc mniej niż tamte brzydactwa M600. 40 do 20 tysięcy, więc pasmo przeniesienia niby to samo napisano. Natomiast tak. No tamte mieliśmy 3-drożne, tak? Te są 2-drożne, jeśli dobrze widzę, przez tą szmatę, no. No, to raczej dobrze widzisz. To ciężko by było, żebyś tego nie widział. 80 lata. Pewnie jak to Grundig zagra. No nie ma lipy. Grundig rzadko kiedy kopał sprawę. O, tutaj to jest ciekawostka. Cena bardzo dobra. Kolumny raczej duże. Topowy model chyba, jak dobrze pamiętam, 250, telefon Kena. Tu powiem jedno. Za tą cenę, jeśli w opisie będzie, że są sprawne, brać. Po prostu. No to zobacz opis. Po prostu. Bardzo ładnie wyglądają. Tak, Widzę, po bardzo prostu ładnie. brać je, bo to są... A to są stare kolumny bardzo ładnie wyglądają, więc Aż dziwne, nie? no. 3 razy głośnik. Niesprawny. Kurde, no i widzisz. Niesprawne, no. I tu był ten haczyk. Za tanie były i za ładnie wyglądały. Za tanie, za ładne, dokładnie, były za tymi sofonami. A żal tutaj ściska. Fajnie, że głośniki na zawieszenie, no ale doliczcie paręset złotych za regenerację tych głośników. Tak, się robi cena. tak. Ale to i tak, dla odważnych myślę, że mogę polecić, bo to są topowe telefonkany, przynajmniej według mnie tego okresu i tutaj ja bym poświęcił troszeczkę serca, żeby polatać z tymi głośnikami. Być może zwrotnica jest uszkodzona, więc tutaj no po prostu ratowałbym to. Tam są dwa wysokośredniotonowe na jajku tak zwanym, więc tutaj też może najpierw uzgodnić z kimś, czy to da radę naprawić, czy nie da rady, czy sobie lepiej odpuścić. Nabo Acoustic. Co to cholera jest? No dobra, Skype jest. Jedziemy dalej. Maskownicy pan nie zdejmował. Jest chrom. Tak. Maskownica jest. Aż jestem... Na co my patrzymy? No jedna ma wychyły, kolumna druga nie ma, nie wiem. Głośników jest raz, dwa, tutaj jest No, średniotonowy. raz tutaj jest 2, 3, 4 na pewno. 4, tak, basowy duży, średniotonowy papierowy, z tego co widać tutaj na prawym zdjęciu. I 2 wysokie jakby. I 2 tak? wysokie, tak. Być może to jest akurat taki złoty strzał. Dlaczego ta jedna
Chyba, że to jest jakieś szeregowo podpięte ze sobą, aczkolwiek niekoniecznie. Ale nie widać, Grześku. Tu masz 2 diny, 2 wtyki i to wszystko. No, nie wiem. Więc nie wiem, czemu tak jest. Ale jestem zaciekawiony, bo akurat no te wskaźniki są akurat dość przyjemne. Może pan coś więcej o tym napisze? No nie. N120. Dobra, zobaczmy co to jest to. A nuż będzie gdzieś tam w internetach coś na ten temat. No i proszę. Były na Allegro. Tylko czemu tamte mam... A wiesz co, może mają dołożony No to właśnie, ten to samo mi V-meter przyszło po prawej przez stronie i myśl, dlatego ta ramka jest tak zrobiona. Tak. Bo tam też chyba w rogu widzę wejście na maskownicę, dziurkę tutaj w tej, gdzie jest ten indykator cały, ale komu by się chciało jakiś tutaj sitodruk walnąć na to? Znaczy, Nie wiem. Znaczy nie. Tutaj jest okej, wszystko się zgadza, bo tutaj pewnie no, chromowane listwy były dokręcone, a meter jeden zrobiony. Idealne. Tutaj w cenie były 400 zł. Nie, Grzesiu, chodzi o to, jaki sens ma to na jednej kolumnie, nie? No, jedna, no i druga nie pykła, no. Takie coś powinno być w środku. Dużo głośników nie znaczy, że będzie dobrze. Tak to skomentuję. Nie zawsze, dlatego Dokładnie. idźmy dalej, zobaczmy. Tak, idźmy dalej, bo rynek daje. Zawieśliście się. Grundiki Boxy 306A. Ja ostatnio zakupiłem kolumny. Nie słuchałem ich jeszcze. No ogólnie mały, ale wariat bym powiedział, bo cholernie ciężka kolumna. Jak na takie mają takie ZG10, ZG15, no ciut większe od ZG10, ZG15, natomiast zdecydowanie cięższe i widać, że tutaj nie ma miękkiej gry, jest Grundig pełnym ryjkiem. Myślę, że w tej cenie, jeśli ktoś szuka kompaktowych kolumn, no to jest świetny zakup. No, tak jak większość kolumn Grundika. Aczkolwiek nam się trafiły SM z 90. A nie, chciałem powiedzieć, że o dziwo jeszcze zawieszenie jest, ale to już wam mówi dosyć. Tak. Więc pianki tak, w SM-ach pianki do wymiany. W słonecznym pokoju to stało. Wysokotonowy już wypalony całkowicie. Zresztą niskie również. Natomiast tak, to są cholernie małe kolumny. Naprawdę cholernie małe. I grają super. Jak je zrobicie, na pewno, jeśli szukacie kompaktowych kolumn, takich właśnie, żeby grały nawet same z siebie, to jest dobry motyw, żeby kupić. Możecie podpiąć, jak widać, pod 4, pod 8 ohmów, mają zwrotnicę odpowiednio przygotowaną. No i kwadran. Stary kwadran, no tutaj koszt będzie na pewno wymiana pianek w zawieszeniu niskotonowego, a poza tym, no tak jak powiedziałem, gdzieś tam mam chyba 120 model, bardzo podobny, ciut większy i tyle i no. Chyba skończyłem. 170 zł, no to cena sprawy. W ogóle te kwadrale są, aż się zaciekawiłem teraz. Tutaj się podam akurat za bardzo. Grają ok. Dobra. Czyli sprawy. 170 zł. Rewelacja. Grundiki też. Te dwie kolumny na pewno. Dwa komplety kolumn polecam. Właśnie o Wilku mowa, czy o ZG15 mowa. 15, która iteracja? O, już ze śrubeczką. Jest szmata. Tak. Jest szmata, ale... Ze śrubeczką? Nie, przepraszam, z guziczkiem jest, ale jest szmata na dole, to jeszcze nie ma pianki. Też dobra kolumny w sumie, no kurczę, co tu dużo powiedzieć, no. Chyba jeden z lepszych polskich kolumn, takich, no wiadomo, to dupy nie rozwali, bo nie jest to coś wielkiego, ale no przyzwoite granie, możecie pewnie kogoś weźcie na tym banko Lucena, znaczek przylepcie też, jak ktoś może złapie na to. Boxy 506 Prizmy. Tu jak ktoś myśli o kostkach, no to może to kupić sobie, bo to jak widzicie ma ten port tutaj, który jest przeznaczony na kolumnę zewnętrzną. W tym wypadku tylko na, zresztą tutaj napisali jak byk, żeby no połączenie tylko dla multikierunkowego zestawu głośników marki Grundig. Natomiast to jest fajna baza, zamiast szukać bassboxa za więcej pieniążków,
Tu macie tutaj powiedzmy odpowiednik bassboxa, tylko z kolumny, która jeszcze do tego całkiem klawo wygląda, więc tutaj spoko. Jamo Compact 70. Jamo Compacty. Ja na nie patrzałem, chyba one są już dłuższy okres czasu, spoglądałem na nie, natomiast a nie, to są sprawne. To mnie akurat interesują takie maleństwa, jak to zagra. No niestety wszystkich jeszcze nie słyszałem, ale tu może być też fajnie. To są niż? Czy nieładne, bo białe? Wiesz co, nie o to chodzi. Być może masz rację, może zagrają ładnie, może nie zagrają ładnie, ale może nie zagrają ładnie. No dobra, czyli... Jak żeśmy nie słyszeli, no to właśnie o to chodzi, no. Psychologia, no dobra, ale to jest takie moje przeczucie. Okej, kumam. Nie będę dalej. Dual L201, duale to będą maleństwa szerokopasmowe. Tak, one już chyba nieraz trafiały nam. Tu spojrzymy, tak, szerokie pasmo na jajeczku. Tutaj jest Westra szerokopasmowa, to możemy spojrzeć. Te są dość ciekawą konstrukcją, bo z membraną bierną. Zastanawiam się właśnie, czy rzucić na to, bo to jest stare Sony. Passive Radiator Speaker System to jest membrana bierna. No okej, jak Aż już mi były się- niewielkie, to zawsze można je do komputera podłączyć. No ścianie jest zawiesił za komputerem. No ale Spokojnie. bo tak. No dobra, ale za design tutaj jest 5 z plusem. No, ładne Za są. wygląd, tak. I to może być przypadkiem takie dość ciekawe odkrycie. Moim zdaniem oczywiście. Cena jest atrakcyjna. O tylko na troszeczkę szukałem. No i chyba nie znalazłem na tyle, żeby się jeszcze zdecydować na nie. Zresztą póki co jestem na etapie dochodzenia do ściany w pokoju drugiej, więc no. Jeszcze nie zrobiłem tego. No i mówiliśmy o tych małych Philipsach. No i proszę. No tu są właśnie Tak, te- na te początek. wstęgą. Tak, na początek jak ktoś się jara z tego głośnikiem, jak najbardziej mogą być. To nie jest duporywacz, ale no całkiem niezłe. Całkiem niezłe i przy tej cenie słowo całkiem nieźle pasuje. Ale jak widać można z wyższej półki starsze kolumny kupić. Kantony, no to o kantonach już mi się nie chce nawet. Denon, co my tu mamy? Rzeczywiście, tych kolumn jest tutaj dość sporo w porównaniu z Allegro zwykłym. No, chyba będzie trzeba tutaj robić. Tutaj mamy ładne, to jest Amelinium, panie, nie? Prawdopodobnie wyglądają jak takie stare głośniki samochodowe do jakiegoś, no może nie małego Fiata, ale przynajmniej nie są. dużego 125. Wiem, ale tak wyglądają, ja sobie zdaję sprawę, że nie są. 50 watów wytrzymują i ty też bym, szczerze mówiąc, patrząc na to, jak grają podobnej wielkości de facto, może nawet mniejsze kolumny Tonsila, te mogą całkiem fajnie zagadać, tak? Mówiąc prostym językiem, to niekoniecznie musi źle grać. Chociaż tych basów to tutaj się też nie ma co spodziewać jakichś gigantycznych, no ale jako ciekawostka ozdoba to kolekcji Tonsil jeszcze do tego myślę, że można było za co zobaczyć. Bose. Kolumny z konturem. No dość popularna seria ta 301 Mhm. z tymi tutaj skrzydełkami. Głośniczek, no coś chłopacy kombinowali. Bose. Znaczy to są dobrze grające głośniki, bo ja je mam, tak? Aha, One no to ty u mnie bardziej. czekają w kolejce na jakiś tam ratunek wizerunkowy, bo tam co prawda niewielkie uszczerbki, ale jednak mają. Ale jakiś czas na początku jak kupiłem, pograłem na nich całkiem fajnie grające kolumny. No, te oglądaliśmy samoklepy, tak? To są kolumny samoróbki. Tak przynajmniej wyglądają. Okej, nie będziemy tego oglądać. Boksy 30 od Saby, pewnie pianka wywalona. Też może ja miałem takie szczęście, że akurat kupiłem je. No i widzisz, 705 jeszcze. A zdjęcie to samo. Nie, jednak pianka nie wywalona. No proszę. To ciekawe połączenie. Aż jestem zaciekawiony.
Znaczy te wiesz, te głośniki, tak się mówi piezak, ale no ATL też w pierwszych seriach miały te głośniki jakoś żyją te kolumny, więc no może wiesz, coś tak, nazwolotnicy z tym zrobili, że to po ludzku gra. Być może dlatego mówię, że może się mylę, chociaż te piesaki, no to tak jak wiesz, tak jak głośnik jakiś z telefonu na przewodzie, no. Ma robić cyk. Nitry, ale ktoś w miarę ładnie to zrobił. To tylko tak pro forma spojrzymy. No, to ktoś, No ale no nie wiem co, nie było stać na Bowersy i Wilkinsy, no to okej, ale zrobił sobie jest ładnie, sorry. No. Oryginalnie te kolumny nie grzeszą. No nie grzeszę urodą, ja je też, że tak powiem, no zrobiłem trochę inaczej, no ale tak to by mi do głowy nie przyszło, nie bym się No widzisz? nie odważył zbytnio. Tam kwestia fantazji, wszystko. Kenwood z głośnikiem wysokotonowym, taki pro forma. No to też jest pewnie piezoelektryczny jakiś wrąbany. Po prostu i tyle. Ma robić One troszkę też tak niepokojąco wyglądają jak te Sony 37, coś tutaj tak jest takie. Coś taniego, tak czujesz w Coś powietrzu? taniego, tak. Coś czuję właśnie taniego w powietrzu i chyba się po tym tyle widzę nie mylę. Made in Ale Spain. 40, No, okej. to wygląda na taniochę. Dokładnie tak, więc lecimy dalej. Dual Cell trójki. Trójeczki, no raczej pierwsza seria. Był w takim razie wychodził 400 zł. Dual Cell 3, złoty graal w vintage'u. No cóż, Złoty to jest graal. złoty graal. Tak, złoty graal. A jak Bo z wiemy, tego co ja Indiana pamiętam, Jonesa graal nie powinien być złoty. Jonesa graal nie był złoty, tak. No dokładnie. Harrison Ford mówił, że on nie wiedział, iż graal nie był złoty. Tak? No tak. Dobra. 15 watów, omów 5. Made in German, to jest najważniejsze. L3, o, proszę. Z Jarebucha. No, tutaj wyjechało. Jeszcze dam radę. 25 na basie. 1 średnio 95 mm. Średniotonowy i 95 mm wysokotonowy. Kwestia cięcia. 75 do 16 kHz uczciwie napisane. Okej. I nawet ile ohmów ma przy 800 Hz ta kolumna. To jest ciekawostka. Że nie pisano umowy ilości, bo te ohmy też, ta impedancja się różni. Napisano konkretnie, że przy 800 Hz jest taka, więc przy... A widzisz, ja mam jakieś duale 2 piętra wyżej, jak kiedyś muszę w końcu pójść i zobaczyć, co na tam z tyłu na tablicy z dniami jest napisane, bo ja być może mam złotego grala, a nie wiem. No to szukaj. Tylko się nie śmiej, to dla mnie. niedrogi ten złoty graal, mój był. Okej, no 400... Nie, moje na pewno mają front panel z metalu, także to... No okej, no to te duale też, jako taki zestaw vintage'owy, fajna rzecz. Piloty. No pilotami to już mówiłem ostatnio, te chyba były zresztą. Z pilotami wiadomo, że nic nie wiadomo. Kwestia jaki model się trafi, czy tańszy, czy droższy. Co w środku jest. Ciężko powiedzieć. No trzeba kupić i rozebrać. Ja tak zrobiłem, mam jakieś piloty gdzieś tam, o dziwo, z zieloną maskowicą. Te arkusy z racji tego, że to już są, no tak jakie są, to też omijam. To też żeśmy chyba kiedyś na nie wpadli, mi się wydaje, na terkusy. No kantony. Kanton, po prostu szkoda czasu na to. A tutaj co mamy? Boze 2,2. No próbowali coś robić, no. Lewa, prawa kolumna. No okej. Po prostu nie urwało to niczego. MS jakieś te. A to jest kolumna 1. Dobra. To nie. T plus A, proszę. Tutaj już warto by było na to patrzeć. Wi-Fi na wysokim. No, powiem szczerze, to jest firma, która robiła raczej fajne rzeczy. T plus A zgadza się i nie tanie. Chociaż w tym wypadku nie wiadomo jak było. Może to tylko dobrze wygląda, a nie porywa dźwiękiem. No. Nie, no myślę, że tu będzie dobrze. Buzz Reflex też ciekawie. No to jak dobre, no to cena za T plus A 500 zł niecałe, powiedzmy jest ceną dobrą, ale trzeba sprawdzić, czy one są sprawne, bo wiesz, już
Na jedne żeśmy się napalili jak ten szczerbaty na suchary i okazało się, że nie sprawdza. Wisoniki. To już wisoniki też już mieliśmy nieraz. 150 zł tylko do regeneracji, więc można się zainteresować wysłać do regeneracji. No i proszę, mówiłem o Technicsach, tak jak mówiłem o Technicsach, że dupę urywają. To chyba twoje Technicsy Tak, te. dokładnie, czyli nie tak jak powinienem serię, a nie model. Czyli nie F2, tylko R2. Absolutnie urywają dupę. Nawet ostatnio chyba będąc u ciebie, u twojego tata, one teraz leżą, miałem okazję chyba ich słuchać, jeśli dobrze pamiętam. Rewelacja, przy tych gabarytach kolumny rewelacja. Absolutnie się nie boi ich stanu. Tutaj gorąco polecam. Nie dla odważnych. Tak, ale to tylko maskownica, to nic takiego. W jakiej cenie? 470 zł. 470. Ciekawe, czy sprawne też. R4, przepraszam. R4, tutaj R2, tu tam R4. Dobra, kurde. R2. To źle napisał, R4. No okej, to jest spoko cena za te kolumny. Naprawdę, jeśli szukacie małych, naprawdę bardzo dobrze brzmiących kolumn, to tutaj macie okazję w tym momencie. Jamo 200. To mi wygląda na suche, więc sobie odpuścimy. Oryginalne, ale chyba po przejściach. No to jest. Wiesz czy nie wiesz? Nie wiesz. Nie wiem. No ale okej. To powiedzmy ja sobie dodam do ulubionych, bo zaciekawiony jestem tym modelem. Czy zaciekawiło cię to? Tak. Czyli właśnie takie osobliwe rzeczy zaciekawiają, widzę. Tak. No bo taka puszeczka zwykła to mniej więcej nie ma gra, bo tutaj to też te kolumny, akurat na przykład tu jest ciekawostka w tych wegach, że można obrócić sobie ten cały panel z 2 głośnikami, zrobić sobie lewą, prawą kolumnę. Po prostu dlaczego tego nie robi w fabryce, nie wiem, być może kwestia wymienności. Gra. Tutaj to będzie w miarę grało. Zawieszenie gumowe, jak widać. Nie wiem, czy nie wymienione przypadkiem, ale ogólnie Tak też. wygląda, trochę było wymienione, no. 103. Kurde, kolumna pierdolić to. Już zacząłem przeglądać. Tony APM-y. 349 zł. O, zawieszenie jest. Tutaj też się wstrzymam z opisem, jak to gra. Bo muszę moje, że tak powiem, ruszyć. To zawieszenie tutaj pewnie było zregenerowane. Natomiast tak, wyglądają ciekawie. I myślę, że warto będzie sobie opinię o tym zrobić. Ciekawie, nawet bardzo ładnie, przynajmniej już na pierwszy rzut oka są czyste jakieś, nieurąbane. 350 zł, no to myślę, że to jest okazyjna cena, tak? Zgadza się. To jest okazyjna cena, bo akurat Sony w tej serii APM miało trochę pomysłu i zrobili to inaczej troszeczkę, czyli rzeczywiście ten topowy APM to chyba miał 4 cewki w ogóle na niskotonowym. To jest w ogóle coś ciekawego. Tutaj Diorę sobie odpuścimy. Te Bose Studio Crafty mówiłem, że to tak są lepsze kolumny. Naścienne Jamo też myślę. Szukamy czegoś takiego ciekawszego w sumie. Onkyo SC, no to ja już widzę. Tam jest. 25. Tu mamy Philipsy. 300 zł. Philips, tak jak powtarzam, firma niedoceniana. Te mieliśmy dwudrożne. To są trójdrożne. I ja nie wiem, czy ostatnio czegoś podobnego z Philipsa też żeśmy nie oglądali w firmie, podam powiedzmy sprzed 2-3 dni. Nie no, możliwe, ale tak jak tutaj mówiłem, tutaj ten głośnik i wysokotonowy są zaklejone na amę. Można to wyrwać i tyle. Nitra. Fonika, jedna kolumna ta. Tak, dlatego lecę dalej. QL, no tutaj też pewnie nie zobaczymy, co pod maską jest. RFT B2410, 200 zł. No to też ostatnio chyba było. RFT troszkę nam wyskoczyło na Allegro, tak. Tutaj nie jest to z tą maskownicą, tylko zwykłą. To jest chyba szerokopasmowy nawet głośnik, więc też no szerokie pasmo gra inaczej. Troszeczkę po prostu. Nie jest nieźle. Jest dużo tych głośnikowych w tej cenie. CL35, Heko P33. No tych Heko też jest dość sporo właśnie z tych lat tutaj za 300 zł, co mamy. Oj, czy one nam na początku nie wyszły? Jakieś takie podobne Heko, już nie pamiętam. Może się mylę. Nie, tutaj nie. Zdecydowanie nie. ICES, nie. Onkyo.
też myślę, nie No będziemy to sprawdzać. też takie od jakiejś wieży, takie dość Dokładnie. tanie. Troszeczkę przyspieszymy, zobaczyć właśnie takie poszukiwania, jak my robimy. Ale, To może coś ciekawego faktycznie wyjdzie zamiast... no proszę, coś ciekawego. Mów coś ciekawego wyjdzie, to myślę, że wyskoczy. Mamy sonówkę na Sisie i na Perlesie albo Sisie, więc to jest norweskie Sony za 500 zł. Maskomisa tragedia, ale jest oryginalna, zapewne są po znaczkach Sony. Tutaj jeśli kolumna jest oczywiście sprawna, to myślę, że no też się nie zawiedziecie na tej kolumnie, bo zestaw głośników jest fajny. Aczkolwiek mam kolumny, w których ten głośnik średniotonowy jest zamontowany jako wysoko średniotonowy i wtedy już jest mniej fajnie. Ale jako średniak to się myślę sprawdzi w 100%, więc tutaj 500 zł z 600 przecenione. No to jest fajna propozycja. Pewnie jeszcze jakby była zamianówka, to by było, żeby klepane w Niemczech. Fajne kolumny. Okej. Kantony znowu 600 dla odmiany. Kantonów sporo będzie. No, dobre kolumny są po prostu. L71 od Telefunkena. Ciężko coś powiedzieć. Tutaj akurat przyznam się, że nie pamiętam. 30 W, więc mało nie jest. No klasyczne, ładne Telefunkeny. Jest naprawdę ładną maskownicą. Jest rata? Nie. Drewno i pod spodem jest... Drewno. I pod spodem jest jeszcze To szmata chyba. Tak, ale znaczek Telefunkena... No to jak Telefunkeny 41, no to są 71, to nie ma bata, musi zagrać 300 zł. Jeśli oczywiście są sprawne, bo to jest ciekawe też, czy są sprawne. Dwudrożne, więcej nie potrzeba. Sprawdźmy, dobra, nie wytrzymałem. Sprawdźmy, ile mają te Telefunkeny. Dobra, pierwsza lepsza strona. 2 głośniki dwudrożne, 30 W, tak, dokładnie. 20 na basie i jajeczko na średnio wysokotonowym, więc myślę, że dla miłośników vintage must have. O, 71, 80, 90, o dziwo 90 miałem okazję słuchać. Mam szczerą nadzieję, że 90 były uszkodzone, aczkolwiek rozmawiałem z osobą, która też miała 90. No, coś z tymi kolumnami jest nie tak, nawet znaczy porównuję to z gabarytami, tak? Bo na tą chwilę z tego rocznika słuchałem 90. Mam 4 skrzynki, to jest to samo co RB41, TL41. 205 mam, grają super, ale z tymi 90 coś jest nie halo. Tam jest 30 na basie, a to grało tak. No właśnie, absolutnie nie warte tych pieniążków kolumny. O dziwo, są takie modele i tutaj na razie z tego, co ja miałem okazję słuchać, mogę to powiedzieć, tak? I to jest moje prywatne zdanie. Nie kierujcie się tym, ewentualnie sobie lampkę zapalcie, że taki łysy gościu z brodą coś takiego wspomina. Sonostat. Tak. Znowu istotą pełnym ryjkiem, tutaj coś na górze wrąbali. Dodatkowo, no próbowali. Fabryczka. No czysto ładnie wyglądają, schludnie. Dokładnie. I cena też taka... I to było? To są 280? No 280 zł dokładnie, tak? No. APM 007, proszę. Waliło. No to są... z bateryjkami do Walkmana kolumny. Tak, to są całkowite maleństwa. No Tak. widać tutaj jack mamy tam. Nawet 2. Ten 6 mm czy 6,3 mm to już No jest okej, dość spory. Ale to jest kolumna po prostu dla miłośników marki, żeby się uśmiechnąć, tak? Zasilanie działa, nie ma co się interesować dalej. Kompletnie. I o dziwo, gdzie się można było zawiesić. To jest ciekawostka, że jednak mają miejsce na haczyk. Okej. Bardzo, bardzo fajna. Fajna zabaweczka. Drogie, dużo pieniążków jak za zabaweczkę, Ale ale... mają dobre naklejki, mają pożądane naklejki, także... Tak, więc tutaj SM, Soundmastery 640. No, tu może akurat zobaczymy, bo no nie są chyba za... Nie, to nie są duże, przepraszam. Kolumienki. Soundmastery, czyli następca serii B. 40 W. No w tych starych kolumnach właśnie chyba problem polega na tym, że mało osób ma ochotę, czy tam czas, czy odwagę, czy wszystko na raz, żeby zajrzeć co to kryje w środku, żeby pokazać, jakie tam są przetworniki, bo prawdopodobnie są 3 głośniki,
Wysoki, średni, niski, tak? I może być ciekawie w środku właśnie, a nie na zewnątrz. No, takie czasy, że robiono w ten sposób, a nie inne kolumny. Tutaj Benvox na Sisie sobie, no, nawet pan napisał, że na Sisie sobie podarujemy. Spoko, 480 zł jest ten górny zakres cenowy, który sobie wyznaczyliśmy. MC35 to też są takie kolumny, które rzeczywiście tak powinny wyglądać, jak dobrze pamiętam, z baz refleksem. I tutaj może mnie pamięć troszeczkę mylić, ale ktoś mówił, że to całkiem fajnie gada. Jeśli ktoś ma blisko na przykład, no proszę, jakie ma maskowice, Darku. No następna Bankolupsen ładnie Tak. pisane, Wi-Fi wysokotonowa, niskotonowa. Jeszcze pan chyba dokłada przewody głośnikowe, także całkiem fajnie. No, fajna oferta, 350 zł. To nie są duże kolumny, wiadomo, skoro długo to jest głośnik wysokotonowy, to tam nie ma się co spodziewać jakichś niesamowitych wyników po tym. Ale jeśli ktoś z Warszawy jest, ma ochotę posłuchać, to jak najbardziej. Saba Boxy C400 Unikat. Nie, jak jest Unikat, to musimy wejść, proszę pana. Rzecz niesłychana. Saba. Kaseta droga to musi być. Jakby pan potrzebował, to tak mówię, mam ten znaczek gdzieś. Saba Hi-Fi. Okej, maleństwa. Zdecydowanie maleństwa. Zawieszenie jest na miejscu, aczkolwiek przepraszam, że tak zoomuję, ale akurat tutaj nie ma możliwości inaczej przesuwać tej strony. Sprawdziłbym, jakie jest zawieszenie przy tych głośnikach. Czy pianka, czy nie pianka. Nie tyle, 30 W, 4 ohmy. Czy mogą grać? Myślę, że tak, bo to są stare, małe niemieckie kolumny, do których mam słabość, więc zakładamy z natury, że będzie to grało. Kolumna głośnikowa Newton-Tonsy ZG10, dobra, nie. R3, proszę, za 500 zł. To, wysypało kolumn rzeczywiście. Tam był R2, tutaj R2, tutaj R3, tak. A tu już jest zacnie, za 500 zł. Regulację masz. Brakuje nakrętek z tyłu, to widać było. Trochę upierdolone, ale to myślę, że nawet Darek byś sobie poradził z tym spokojnie. Mamy Tak, dwa... nawet ja. No tak. Nie wiem, czy to upieprzone, czy farba, czy porysowane, ale mamy diody przeładowania wysokotonowego i średnio razem z buferem. I co na Protection Reset Buttons, przepraszam, 2 batony. To są 2 batonsy i 2 diody. Tak, 2 batonsy. No tu będzie chyba jeszcze lepiej niż tych małych, chociaż małe zaskakują tym, że są małe, a tutaj powiedzmy mamy coś wielkości ZG30 już polskich, więc małe to było kiedyś. No w zasadzie różnią się od tamtych obudową i niskotonowym, plus jeszcze dodatkowa gałka, ale cena jest fajna. 500 zł nadal fajna cena, tak. Bardzo fajna Sprawdź, cena. czy w ogóle grają, co tam w opisie. Technics Edge lokalowy sprawny. Brak przy jednej kolumnie nakrętki. No tak. A to z tyłu. To z tyłu dokładnie. Na gnieździe Tak. Głośnikowym. Tak. No, to jest okazja. Tak jak nie lubię Technicsa za wiele rzeczy, tak za kolumny szacun. Więc to nie jest tak, że jestem uparty na jakąś markę, bo coś mi nie pasuje. Po prostu jak mi coś nie pasuje, to mówię, że mi to nie pasuje i koniec dyskusji, tak? National Panasonic na pewno trzeba sprawdzić. SB205L. W ogóle w pięknym stanie, takie wyprodukowane. Made in Japan. No, szkoda trochę, bo już wiem, co tam w środku siedzą za głośniczki. Obudowa ładna, ale tutaj mimo obudowy, tutaj bym się trochę osobiście wzdrygał przy zakupie tych balonów. Chociaż 300 zł. 30 W Made in Japan. Trzeba to sprawdzić, zweryfikować. Niestety chyba wszystkiego nie dam rady kupić, bo się skicham. Już jest na miejscu. A, z ciekawości bym chętnie tego posłuchał. ZGC, nie? Dobra, lecimy następna strona. Darku, wiem, że już jesteś zmęczony. Zróbmy tę kolumnę do końca, bo nieładnie tak w połowie. Ale przecież nawet się nie odzywa. Ale już właśnie dlatego, że się nie odzywasz. To przeczułam, że właśnie tak jest. Dobra. Jamo Compact 70 to już kompakty chyba mieliśmy, to nie? Tylko białe.
Cena jaka tutaj jest? 350 zł. No, powiem ci tak, jest z czego wybierać do 500. O, jest. Może nie ma jakichś takich super wybitnych, aczkolwiek te R3... No właśnie wyjąłeś, bo nie odzywasz się, wyjąłeś mi to z ust. No jest kilka fajnych rzeczy. No na pewno te dwa zestawy do tej pory tych Technicsów, no, tam te R2 i R3, to z pewnością dobra cena i ciekawe sprzęty. No jeszcze nie kończymy tego, natomiast tam w magnetofonach, no to z pewnością ten Tandberg był dość ciekawą ofertą, także tak jak mówiłem wcześniej, no 500 zł kwota niewygórowana, ale jak pogrzebać można coś ciekawego znaleźć. Zdecydowanie tak. Jednak. I tu no, na pewno więcej rzeczy tutaj przy kolumnach wyszło ciekawych. Oj tak, tutaj jest z czego wybierać. No wiadomo, nie są to idealne perełki, które no, wymagałyby od kogoś albo pracy, albo wkładu finansowego, ale ogólnie jest okej. Jest okej. Ale niektóre zestawy są takie, że wymagają tylko pracy, nawet nie żadnego nakładu finansowego, jak w przypadku tych podejrzewam, no tam tych Technicsów, no tam możemy sobie jakieś tam gniazdo tanie kupić, żeby tylko nakrętki wyciągnąć, czy może ktoś ma w domu. A to jest ciekawa sprawa. No ja mówię, ja jestem konsekwentny, póki co jestem zawalony sprzętem, bo z pewnością którejś z tych Technicsów bym łyknął, także... Znaczy, patrzę na ten głośnik i to są zajebiście małe głośniki chyba, nie? Mówisz o tych ITT? Tak, i właśnie patrzę na to, co z ITT dzisiaj wyjąłem. Kolor się zgadza, kosza. Mocowanie głośnika się nie zgadza. Wysokotonowy też się nie zgadza. Ale niski wygląda... Nie, dobra. Kolor ten sam, ale inaczej troszeczkę. Podobne, ale inne. Tak, podobne, ale inne, więc tutaj może być ciekawie. Tutaj też warto by było, jeśli ktoś jest z okolicy, bo to de facto tak, my tak mówimy, że no, jeśli ktoś jest z okolicy Łodzi, niech się przejdzie, zadzwoni tu do tego pana, umówi się, będzie można odsłuchać, jeśli są sprawy, więc warto tutaj się ruszyć, pojeździć. I tak po całej Polsce, tutaj Kraków, tutaj Łódź, tutaj Warszawa, więc spokojnie coś się znajdzie. LSB3 od Kenwooda. Powiem ci tylu kolumn, co tutaj jest, to się nie spodziewałem. Dobra, to są nowości jakieś, to nie. A, to jakieś odbierze. RFC szerokopasmowy też nie. Więc raz tak, SATy nie, Warfendele. A Warfendele sobie zobaczmy. Też takie nowocześniejsze bardziej. Znaczy nowocześniejsze, pewnie lata 80. Envolt. Power. Baldus 500, no. 200 watów. No i proszę. Kto zabroni więcej głośników dawać, nie? A głośniczki ładne. A robiło takich dużo zestawów, no. Z większą ilością tych przetworników. Okej, no bo na basie jedna kolumna traci troszeczkę z tej mocy. To czy wytraca samą bezwodnością głośnik. Kefy Celesty chyba oglądaliśmy. To są te w skarpecie, nie? Tak. Tak, to oglądaliśmy w skarpecie. Lub podobne, ale nie będziemy się powtarzać. W skarpecie to jest dość zabawne, no ale tak, w skarpecie. Grundig, boksy. Które boksy? Są jakieś maleństwa z tych nowszych? Nie. To tak tylko na pierwszy rzut oka wygląda. No, chociaż lata 80. na pewno. Była tabliczka znamionowa gdzieś tutaj? Nie. Myślałem, że to tabliczka. Okej, proste grundiki, 365 zł. Dla kogoś, kto właśnie, tak jak ja teraz na przykład w pokoju siedzi, do takiego pomieszczenia no, parę metrów kwadratowych w zupełności wystarczające. M300. Mieliśmy 600. To mamy jeszcze 300 i jeszcze mniejsze. No te są już raczej bardzo małe. 35 watów, więc takie monitorki, ale znowuż 35. Malutka kolumna, a zobacz, próbuję 50 Hz, więc całkiem fajnie mimo wszystko to może zejść z odpowiedniej odległości. Nie do salonu, ale do posłuchania. Tutaj nie wiem, te Technicsy znowu nam się nie, tam były F2, tu są F1 czy jeszcze mniejsze Technicsy z tej serii F. ZG20. Proszę, tu jest coś takiego. I nawet z maskownicą. I tu jest fajnie, bo to rzeczywiście jest stara kolumna Tonsila za 500 zł. C201. I czekoladka jest na miejscu. Warto fajnie popatrzeć, no, bo to rzadko się spotyka takie kolumny z głośnikami jeszcze
No w sumie szerokopasmowe tutaj bardziej wyglądają na głośniki. No, dużo miejsca ma wysokotonowy na śrubeczce, ale jest czekoladka rzeczywiście. Stan jak to w Polsce bywa, no niestety, znaczy, chociaż czekoladka się trzyma, no w sumie ten stan jest zły. Sprawdzę? Parę lat leżą. Okej. Maskownice całe, aczkolwiek to całe to jest kwestia względna, bo to trochę słońca dostanie pewnie. Już całe nie będą. To 500 zł. Tanio, nie tanio. No nie. No nie wiem właśnie. To jest akurat też taki. Nie powiem biały kruk, ale jest tam jakieś coś takiego ciekawego w kolumnach, których jednak się nie spotyka za często. FL 9075. Któż to wyprodukował? No Dortmund zrobił niskotonowy. Wygląda jak Grundig, tylko że... Zresztą dobra, nie będę zgadywał, bo pan napisał, może ja się tutaj będę świecił 25 cm. No wygląda jak Grundikowski. Niskotonowy. Wysokotonowy jest opisany, tylko ciekawe czy na zdjęciu. Perles. No a co wsadzili? Perles. No czekaj, patrzę co tam to. Średniotonowy wsadzili też w tą taką puszeczkę, no. Puszeczkę plastikową, tak, ale wysokotonowy na Alnico Perles. Wysokotonowy już jest fajny. Niskotonowy to jest Dortmund. Bez względu Dortmund. Być może to jest jakaś samoklepka, ale ładnie zrobiona. Czarny silikon. No kurczę, to nawet nie wygląda do końca jak samoklepka. Ale, jest... ale masz podobną i też Zobacz. trudno tak do końca powiedzieć, co to jest, co ty masz i co to jest, no. No. No tutaj masz tabliczki Jest znamionowe z Heko tyłu, chyba. no właśnie. No. Heko, wcale mnie nie dziwi, jak to będzie Heko. Może być Heko. No czekaj, dobra. To odpuścimy. Nie napisał pan? Nie napisał pan. Na pewno? Nie. Dobra, sprawdźmy, co to może być. Dobra, klatki pójdą. FL. O, co mam? Hilton. No to nie. Nalepka była podobna, ale Hilton w Czechach, Radiomuzeum, Hilton, tutaj Radiomuzeum, sobie zobaczymy. A i było na Hi-Fi Wiki. 25 do 25 tysięcy. 25, tak. 76, 77. Kuchen kopułkowy, wysokotonowy, więc komuś chyba kopułkowy, wysokotonowy to dość fajny, bo 1,9 cm się wypierdzielił i w to miejsce wskoczył Perlesik. To akurat nie jest zło wieścią. Przynajmniej według mnie. Tak to woli moim zdaniem. No okej. To mogą być... Ile to kosztuje? 285 zł. Fajny. Fajne przez to, że to jest... że to takie jakieś, tak jak mówisz, samoklepy są, no. Nie, no Hiltony, to przecież powiedziałem, że Hiltony. A, tak wyglądają na produkcję garażową, cokolwiek. Nie, no Hiltony to były takie głosiczki, te są nowe kefy, to nie? No te Hiltony mnie zaciekawiły, że są na Perlesie. Tutaj mamy coś, co leży, a leżeć nie powinno teoretycznie, bo tu mamy Elaki Axiom EL75. To już chyba pół roku oglądamy te kolumny, wracamy do nich. Niech ktoś się zlituje i tego posłucha. Tutaj jakiś chyba była mała wada, ale ogólnie no takie kolumny, żeby za 3,5 stówy leżały, no trochę wstyd, no okej. No tak, tutaj. Coś tam jest walnięte. No one widzisz też mają oklejkę plastikową, nie z drzewa. No okej, ale to mimo wszystko choćby, żeby posłuchać nawet do garażu, no to takie kolumny garażu to już jest sztos za 350 zł mieć. A to jest cena garażowca. Duale CL630. No tutaj jest, tak propos, widzieliśmy te wegi wcześniej i komplet głośników niemalże ten sam co w wegach, czyli możemy zrobić ten sam myk. Aha, 630, to znaczy tak, sorry, teraz mnie olśniło, mam te kolumny. I tak, i obróciłem to. Natomiast tak, świetnie grające, to jest jakby równoległa seria do 730, bo w tym samym okresie, czyli roku 81-82, Dual prowadził jakby dwie serie. To jest tam taka
podstawowa, nie premium. Kojarzysz na pewno, Darku, te duale z tymi pokrętłami na dole, z takim jakby grzybkiem na niskotonowym na środku, prawda? Być może. To była seria pamiętam. 700, to jest odpowiednik tego topowego modelu 700. On nie ma, owszem, tych pokrętów, nie ma tego grzybka, ale kolumna gra naprawdę cholernie dobrze, zaskakująco dobrze. Tu jest bas oczywiście 25. Tu jest świetna robota duala, jeśli chodzi o ten zestaw głośnikowy właśnie. To mogę polecić też. Słuchałem, mam, tak w skrócie na razie powiem. Soundcrafty, stare drewniane kolumny, no dobrze, że drewniane. No cóż można powiedzieć, no znowu nie za dużo, patrzymy na skrzynkę, opis, No tutaj coś jest troszkę. o, dobra, to dobrze, Oglądał pan do wnętrza. Soundcrafty, Są. coś mi tutaj nie gra z tymi głośniczkami, nie wiem jeszcze co mi nie gra, ale no okej, dobra, tutaj tak na spokojnie, bo się zastanawiam, czy na aż taki vintage patrzymy, jakby się wydawał na pierwszy rzut oka. Bank Oluseny, no to 330 zł, płaskie Bank Oluseny. No milutko. Przy ścianie postawić, na ścianie powiesić. I to No, dużo miejsca nie zajmie. dokładnie. A zagrać zagra. Czy Głos da. za komputerem nawet, jeśli macie komputer stacjonarny, to możecie sobie na ścianie przywiesić. Macie z głowy zestaw stereo i ozdobę na ścianie za 330 zł, czyli tyle, co kupicie zwykłe komputerowe głośniki Quadra na przykład. Vigo Acoustics. Wiesz co? No, nie wiem. I teraz tak aż powiem ci tak jak nie robiłem tego, 35 W maksymalnie muzyczne miałem, tylko 5 W różnicy, 5-ohmowe. To bardzo mnie zastanowił teraz ten układ tych głośników w środku. Mam nadzieję, że się mylę. No dobrze, się mylę. No, myślałem, że będzie dużo gorzej. Czyli, że tu będzie podobnie jak właśnie w tych ITT, czyli, że mamy dwa basy, ale to są dwa basy grundikowskie, ukośnik. Chociaż nie, tu jest ok. Te Vigo można by było zaryzykować też. No 490 zł, tam nawet sporo ryzyko bym powiedział. Ale to zakładam, że pan wie jak to gra i że gra. Tak? Nie testowane na dłuższą metę, ale graj. No właśnie. Boxy 250 to już widzieliśmy. Też takie kolumny, które niekoniecznie wyglądają. Ale jeśli lubicie takie brzmienie troszeczkę mniej syczące z tych wysokich tonów, to są też fajne małe monitory. No i oczywiście brakuje znaczka. Zapierdalam się do rzeczy, których nie powinienem. Leutysz PM 260 Euroton nie. Darek będzie sobie musiał chyba zrobić lobotomię po tym odcinku, bo kolumn jest stanowczo za dużo, a ja tak gadam, że się zastanawiam, czy on już sobie poszedł, czy nie. Nie, ty jesteś w swoim żywiole. Jak widzisz kolumny, to jest po prostu przechodzisz na inną częstotliwość. Tak? No może. Te kolumny to Tak. się bujasz chyba rok czy 2 lata z nimi. Dosłownie. Rok lub 2 lata. Chyba że ktoś je kupił i teraz ktoś inny chce je sprzedać, bo to bez tego. Natomiast no są ładnie zrobione. Tutaj widać pan bejcował. No, próbował, bejcował. bejcą, tak, I tutaj umarł. ratował się bejcą, ale Tak wygląda, tak jak BMW robili siódemkę, nie? To co mój Tyson. Tu rysował, umarł. kolumny Nordmende. No, ale ładne są te Bardzo kolumny ładne, to są Nordmende. ładne kolumny i to nie jest niski model, bo chyba trafiliśmy na nie przeglądając katalog jakiś taki większy. I tak, to jest ten sam pan, który próbuje sprzedać już chyba rok czy 2 lata. Nie mówię tego za złośliwością, one już troszeczkę tutaj leżą. Dobra, nie będziemy tutaj, bo za głęboko wlepiemy, że tak powiem, króliczą norę, natomiast to jest wysoki dość model i one były droższe chyba nawet, on cenią je na złotych 800, a tutaj mamy albo Vigo, albo Isofona głośniczki na górze, mamy
Mamy regulację wysokiego tonowca i bardzo ładny głośnik niskotonowy, więc tutaj... Okej. W ogóle kolumny jako kolumny mają bardzo ładny, klasyczny wygląd, no, bo te takie niektóre plastikowe, tutaj też dużo wychodzi takich kolumn z takim jakimś dziwnym designem, z masą plastiku i to mnie właśnie doprowadza do nudy. Lubię właśnie takie kolumny o klasycznym wyglądzie, tak jak te, czy tam stare brytyjskie kolumny. A 17 na przykład tutaj są To mi się zrobione. podoba. No 17 też są ok. No i Bardzo jaka cena? dobrze, 4,79 zł. 4,79 dokładnie. Zrobione, coś tam było przy nich zrobione. No, No, no. dość dziwnie. No. Odrobina kurzu tam. No to już jest to już jest No. lenistwo w wersji maksimum, żeby do zdjęcia już przynajmniej tego kurzu z góry nie Znaczy, wytrzeć. jeśli to by było za 50 zł, to ja bym ci nie ścierał też. Ale za 500 No to dobrze, już by tak wypadało. No, tym bardziej, a 17 też mają taki posmak, no, jednych powiedzmy z lepszych polskich kolumn, no to tak czy owak należałoby ten kurz wytrzeć. Z szacunku, Zostawił tak? głośnik. Tak, z szacunku, dokładnie tak. No okej, dobra. To ciekawie sobie uzasadniłem. LP, coś tam, kolumny, co? Szerokie pasmo, tak? Cóż tu mamy? Co, ale tak klikam. Cell, made in Germany, 4,5 ohma. No, duże jajeczko. Szerokie pasmo, tak jak powiedziałem, to trzeba lubić, żeby tego słuchać. Nie mówię się źle, bo naprawdę na szerokim paśmie czasami można zupełnie na nowy sposób odkryć utwory, które się znało już, bo ten głośnik po prostu nie ma jakichś tam słabszych punktów. Jeśli już nie potrzebujemy tych wysokich tonów za dużo, czy tam bas nas nie kręci, tak żeby podłoga drżała, no to szerokie pasmo też jest ciekawym kierunkiem, żeby pójść. Denonki sobie zobaczymy, bo tutaj te studiotechy to sobie odpuścimy. Denony tylko dlatego, a nie, C już jest, dobra. China Export, nie? No jakiś to jest, tak powiedzmy, nazwijmy go znakiem jakościowym albo ostrzeżeniem. Kolumny skończyliśmy. Może jeszcze, O, skończyli. jeszcze godzinkę? Wytrzymasz? Nie, bo idę na proszoną kolację. Dzisiaj jest poniedziałek. Ja tak po prostu rzeczywiście, czekam. masz rację. Dzisiaj jest poniedziałek, a nic ci nie mówię, ale ja w Zapomniałem o poniedziałki tym, od wielu przepraszam. lat jestem na proszonych kolacjach i mamy zobowiązania rodzinne, więc... Okej, dobrze. Ale No. siedzę cichutko, bo tak właśnie Siedzę cichutko. patrzyłem i myślałem, do 20 się wyrobić powinniśmy. Okej. Dobra, to co? Ja tak na zakończenie oczywiście powiem to, o czym mówiłem na początku, czyli zapraszam do subskrypcji. Dziękuję wszystkim za kawy, bo to taki sposób jest, Darku, myślę, na docenienie naszej pracy. Jeśli ktoś ma ochotę, to w taki sposób zrobi. Będzie pod filmem i w komentarzu, który można przypiąć sobie, więc będzie też w komentarzu. No i cóż, zapraszamy do następnego odcinka. Tutaj Darkowi nie przedłużam. Mam nadzieję, że coś wybierzecie z tego. Trzymajcie się. Trzymaj, Darko, na razie. Hej. Cześć, trzymajcie się. Do usłyszenia, do zobaczenia.